יום שלישי פרשת מסעי אין חוץ לארץ מטות מסעי, כ"ז תמוז תשפ"ב, די שיעור ווערט געדענקט לזכות אליעזר בן פייגא ומשפחתו, שיעור ווערט געדענקט לעילוי נשמת רבי יעקב שמואל ברבי אלטר אהרן, לעילוי נשמת רב החסיד רבי אשר זעליג ברבי ישראל לנדבה פון רבי בייניש רבי ישראל ראזענבוים, לעילוי נשמת רבי מנחם אריה ברבי שמואל לנדבה פון רבי שמואל פנחס טענענבוים. מיר זענען ממשיך די שיעור פון חובת הלבבות שיעור קנ"ו, מיר האלטן אינמיטן די סוגיא פון השתדלות, די פריערדיגע וואך האט מען גערעדט דיבורים, די לעצטע צוויי וואכן, שוין דריי וואכן אריינגעגאנגען אין די סוגיא, אבער לעצטע צוויי וואכן געווען שטארק פארנומען מיט די נושא פון א מענטש וואס ער נעמט א ארבעט וואס לפי די חשבון גייט ער נישט קענען ענדיגן דעם חודש מיט אזויפיל געלט. שטארק מרחיב געווען ארום די מושג אז א מענטש דארף נעמען א ארבעט, איינע פון די סיבות וואס מען קען טון אויף די וועלט, ער דארף עוסק זיין בישובו של עולם, אבער די קבלת פרנסה קומט פון די רבונו של עולם, קומט פון א אנדערע מקור בכלל, און אויב אזוי דארף עס בכלל נישט שטימען. די עולם האט למעשה געברענגט נאך אלץ צו פרעגן אז ס'שטימט נישט, היינט וועלן מיר לערנען אנהויב שיעור א גאנצע רשימה פון מראה מקומות, וואו מען זעט אין די אלע מראה מקומות אז לכאורה דארף די פרנסה וואס א מענטש איז זיך בוחר דארף יא שטימען מיט די פרייז מיט די געלט וואס ער דארף קענען פארדינען. לאמיר אנהייבן דעם שיעור מיט א געזונטע מראה מקומות וואס לכאורה קומט אויס אז ס'דארף יא שטימען, און נאכדעם דארף מען קענען זען ווי די שיעור מיט די פריערדיגע שיעור דארף אויך שטימען. דאס הייסט ווי ס'איז נישט קיין סתירה די צוויי זאכן. אבער די ערשטע זאך לאמיר צאמנעמען געזונטע מראה מקומות וואו ס'שטייט אז די עסק הפרנסה וואס א מענטש זאל זיך בוחר זיין זאל שטימען מיט די הכנסה וואס ס'פאדערט זיך פאר אים פאר זיין משפחה. איז די ערשטע זאך ווייסן מיר אלע פון דעם לשון וברכתיך בכל אשר תעשה די ספרי אז די אייבערשטער גיט אריין א ברכה אין די עשייה. א מענטש מאכט א כלי וואס עס זאל חל זיין די ברכה. ער פרעגט דארטן, יכול א מענטש דארף נישט מאכן קיין השתדלות? די תירוץ איז ניין, דו דארפסט עפעס טון און ס'דארף האבן א פלאץ וואס עס זאל חל זיין די ברכה. דאס איז די מקור אז ס'פאדערט זיך א מענטש זאל עפעס טון אין די עולם העשייה און דארטן זאל חל זיין די ברכה. איז ווען מען זאל זאגן אז ס'האט אזוי שטארק נישט קיין שייכות דאס וואס א מענטש דארף זיין א נותן און ער דארף געבן פאר די בריאה, און די אייבערשטער איז אים פשוט מכריח אז ער זאל דארפן ווערן א נותן, אבער עס האט נישט קיין שייכות, געלט באקומט ער פון עפעס א ירושה, פון א קרקע, פון א צווייטע זאך, איז דעמאלטס איז זייער שווער אז א מענטש זאל אנערקענען און זען אז ס'איז דא דא עפעס א כלי פאר דער שפע, ס'איז נישט קיין כלי. ווי אנדערע האבן געפרעגט די שאלה מיט אזא מין נוסח, א מענטש האט א ארבעט, א מענטש האט באקומען א פרנסה, וואס די פרנסה איז די מאקסימום וואס דער פרנסה קען אריינברענגען, איז דארטן די פאר הונדערט דאלער לאמיר זאגן, עפעס ממש, ס'קען נישט אריינברענגען מער, נאר וואס? ער טוט עפעס, ער טוט א זאך, דאס איז זיין כשרון, דאס איז זיין תכונת הנפש, און ער איז עוסק אין דעם. ווי קען מען זאגן אז דאס זאל זיין א כלי פאר פאר א אנדערע זאך. מען קען זאגן אז דו ביסט עוסק אין ישובו של עולם, מען קען זאגן לעבדה ולשמרה, מען קען זאגן דו ווערסט א נותן, אבער צו זאגן אז דאס זאל זיין א כלי א לבוש פאר די פאר די שפע, ס'האט נישט קיין שייכות, ס'גייט נישט. פונקט אזוי ווי די אלע בעלי מוסר רעדן אז השתדלות איז א לבוש, און אויב א מענטש מאכט צו א גרויסע לבוש, איז עס אזוי ווי איינער טוט אן א בגד וואס עס שטימט נישט פאר אים, איז די אנדערע וועג איז אויך, ער האט זיך אנגעטון א קורצן רעקל, ער האט געמאכט א כלי וואס איז נישט קיין כלי פאר די שפע וואס ער דארף האבן פאר זיין משפחה, איז זעט מען לכאורה אז א מענטש דארף יא טון עפעס א זאך וואס זאל זיין א, ס'זאל ס'זאל עפעס שטימען, ס'זאל קענען זיין א לבוש, אז די שפע העליון הרוחני האט עפעס א שייכות מיט דעם, דאס איז א'. אויך פון די חובת הלבבות איז לשון, חובת הלבבות איז לשון איז אז א מענטש זאל נעמען א סיבה להבאת מזונו, א מענטש זאל עוסק זיין אין א זאך וואס זאל זיין א סיבה צו ברענגען די מזון, אויב ס'קען נישט ברענגען דער זאך נאר בדרך נס, דאס הייסט ס'האט נישט קיין שייכות, ס'קומט פון א אנדערע מקור אינגאנצן, ער איז געווארן א מלמד און נאכדעם איז ווער ווייסט וואס איז געשען דארטן, ער האט באקומען א ירושה. דאס איז נישט קיין סיבה להבאת מזונו, דאס איז א מצוה אז א מענטש זאל זאל זיין א נותן, און די לשון פון חובת הלבבות איז, זאל זיין א סיבה להבאת מזונו. אבער לאמיר לערנען נאך שטארקער מראה מקומות וואס עס שטייט אפילו קלארער, רבינו בחיי פרשת שלח, אנהייב פרשת שלח, ברענגט אין די פסוק סוס מוכן ליום מלחמה, אבער ולה' התשועה. דער סוס דארף מען צוגרייטן ליום מלחמה, א מענטש דארף צוגרייטן די עשייה'דיגע. עניינים וואס ס'פאדערט זיך פאר א מלחמה, אבער דער אייבערשטער העלפט, ס'איז נישט נישט דער סוס גייט דיר העלפן. שלמה המלך, זאגט דער רבינו בחיי, שלמה המלך איז מזהיר, ער ווארנט אין דעם פסוק, אז א מענטש דארף טון שיצטרך לעשות בדרך הטבע כל מה שבכוחו, און נאכדעם ווייסט ער אז דער אייבערשטער העלפט. אבער עיקר יצירת האדם בנוי על מידת הטבע, ועל כן יצטרך, פאר דעם פאדערט זיך אז א מענטש זאל טון פעולות ועניינים, ווייל דאס זאל זיין א הכנה, ער גרייט צו להשיג בהן חפצו, און דער אייבערשטער האט געוואלט, ער ברענגט דארטן שטארק ארויס, דער אייבערשטער האט געוואלט אז ער זאל טון זאכן אז ס'זאל אזוי ווי שטימען מיט דרך הטבע, אז ס'זאל קענען זיין א ישועה, און דארטן שטייט אזוי, שאם אינו מכין ויסמוך על הנס, ימסר ביד אויביו, ווייל אויב דו גרייסט נישט צו א סוס, אויב דו גרייסט נישט צו וואס ס'פאדערט זיך, דעמאלטס ביסטו סומך על הנס, און אויב דו ביסט סומך על הנס, נו, אויף דעם דארף מען האבן אסאך אסאך זכותים, לאו דווקא דו וועסט ווערן געהאלפן. או כמי שיש לו חולה שהוא ראוי לתקן לו מסעדים, עס הייסט א לשון מ ס ע ד, מען דארף אים געבן א זאך זאל אים שטארקן, זאל אים העלפן, און מען דארף אים ברענגען סמים למאכלו, און מען דארף ברענגען אזעלכע סארט מאכלים וואס וועלן אים העלפן, מען דארף מען דארף טון וואס מען דארף טון. דאס איז די שאלה, אסאך האבן ארויסגעברענגט די קשיא מיט מיט א נוסח אז אין סומכים על הנס, און אין רבינו בחיי שטייט אז די נושא פון אין סומכים על הנס איז געזאגט געווארן לגבי די סיבה וואס א מענטש דארף מאכן השתדלות, קלארע דיבורים אז דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז א מענטש וואס ער דארף האבן א ישועה זאל זאל טון עפעס א זאך און נאכדעם זאל ער זאגן זאל זיין א נס, דער אייבערשטער האט דיר געפאדערט זאלסט טון א זאך אז דער דער רוחניות'דיגע שפע, אוודאי כולי עלמא מודה ס'איז נאר א רוחניות'דיגע שפע, אבער דער רוחניות'דיגע שפע זאל האבן א מהלך, ס'איז א שטיקל צוגאנג מיט דעם סדר פון טבע, פאר דעם דארף א מענטש צוגרייטן א סוס למלחמה, ווייל אויב נישט איז ער סומך על הנס. נו, איז די זעלבע זאך, דאס איז לגבי אלע עניינים פון השתדלות, און אויב א מענטש האט גענומען א פרנסה, וואס די פרנסה הייבט נישט אן שטימען, איז איז ער האט נישט פארענטפערט די סומכים על הנס'דיגע חלק, נישט פארענטפערט, לכאורה אין סומכים על הנס. אין כד הקמח ברענגט ער דארטן אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז מען זאל צוגרייטן כלי זיין מיט די אלע זאכן, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט א מענטש זאל טון וואס ער קען, נאר וואס ער קען נישט, יניח בידי שמים, שאם לא כן לא היה צריך נח שיעשה התיבה, ולא הים שיקרע לפני ישראל, כי היה הקדוש ברוך הוא יכול להפריחם באוויר ולהצילם. דער אייבערשטער האט געקענט מאכן, וואס דארף מען שפאלטן בכלל די וואסער? אבל היו ראויים שיתנהגו על פי המקרא והטבע במקצת, אף כשהן אף כשהם זכאין. ער ברענגט דארטן ארויס אז דער אייבערשטער פרובירט אז זאכן זאלן נישט זיין אז ס'פאלט מן מן השמים, דער אייבערשטער וויל ס'זאל האבן עפעס א לבוש בדרך הטבע, דאס איז דער אייבערשטער'ס רצון, ס'זאל זיין א לבוש אין דעם סדר פון טבע. און ס'ברענגט אלץ צו צו די זעלבע שאלה, דער מלמד האט נישט קיין לבוש בדרך הטבע ווי צו חתונה מאכן קינדער, איז אויב אזוי דארף ער לכאורה נעמען א זאך, א ארבעט וואס זאל יא זיין א לבוש בדרך הטבע, דאס פרעגט דער עולם, שרייט שוין דריי וואכן די שאלה, עס שטייט מראה מקומות בפירוש, אז נישט ביסט דאך סומך על הנס. אפשר אין די ווערטער פון חובת הלבבות וואלט מען עס נאך געקענט פארענטפערן אז חובת הלבבות האט נישט געזאגט אז מען זאל קוקן וויפיל געלט מען צאלט, אמת, ווי זאגט מען אן די אלע מראה מקומות, חובת הלבבות האט נישט געזאגט אז מען דארף קוקן אויף געלט, קוק איך נישט אויף געלט. אבער דער רבינו בחיי איז א ראשון, ער זאגט אז מען דארף, ס'דארף האבן א שטיקל פשט, ס'דארף האבן א מהלך, דער ספרי זאגט ס'דארף זיין א כלי, ס'דארף זיין, ס'דארף זיין א גאנג אין דעם. און נאך אסאך מראה מקומות זענען דא צו דעם, איינע פון די גאר קלארע וואס מען קען זיך נישט דינגען איז א אינטערסאנטע מאמר פון די צמח צדק, צמח צדק פון ליובאוויטש איז דא אויף איז דא די ספר דרך מצוותיך וואס האט ער מסביר מצוות על פי העומק, און ער גייט דורך מצוה מיט מצוה יעדע ער גייט ער קריכט אריין אין די עומק פון די מצוות על פי פנימיות און איז מסביר גאר אסאך זאכן, און אינטערעסאנט ביי די מצוה פון תגלחת מצורע גאר, דער מצוה אז א מצורע דארף אפשניידן די האר, רעדט ער וואס איז שערות, און די גילוח פון די מותרות דאס דאס ברענגט א מענטש צוריק אזוי ווי ער צו טהרה, און פון דארטן קומט ער אן צו דער סוגיא פון מותרות און השתדלות און פרנסה, און דארט דארטן זאגט ער אזוי. אז ס'שטעלט זיך דאך די גרויסע קשיא, פארוואס דארף א מענטש עוסק זיין אין משא ומתן? וואס וואס העלפט דאס? וועמען העלפט דאס דער חלק אז ער אז ער העלפט די רבונו של עולם ברענגען דעם שפע? מען דארף עס דאך נישט האבן. דער אייבערשטער ברענגט דאך מיט אלע מיני ארבעט וועגן ווי אזוי דער מענטש זאל האבן אלעס וואס ער דארף אן דעם. און איז זייער מרחיב, א חלק איז נסתר און א חלק איז נגלה, און דארטן זאגט דער צמח צדק, נאר דער אייבערשטער'ס רצון ווען דער אייבערשטער האט באשאפן די בריאה איז געווען, אז די שפע וואס דער אייבערשטער ברענגט צו די בריאה זאל קומען ביז די עולם העשיה אריין, ס'קומט די מקור פון שפע, די מקור פון אלע צרכים פון א מענטש קומט פון א פון א פלאץ וואס איז רוחניות, אלץ רוחניות'דיגע זאכן, אבער דער אייבערשטער'ס רצון איז אז ס'זאל קומען עד לידי אז ס'זאל נתגשם ווערן און אריינקומען ביי דיר אין א צורה פון א גשמיות'דיגע אופן. און דאס איז די תכלית הבריאה, דער מענטש זאל זיין א כלי פאר זיין נשמה, וואס די נשמה קומט פון גאר הויך, און די נשמה קומט אריין דא, און די נשמה דורך דעם גוף איז עוסק צו אריינברענגען אלוקות אין דעם עולם העשיה אריין, מיט מעשה מצוות, מיט אזעלכע זאכן, און דאס איז געווען די נתאוה הקדוש ברוך הוא אז עס זאל זיין דירה בתחתונים, מיט די יצר הרע'ס, מיט די שוועריקייטן, געדענקט ער אז דער אייבערשטער וואס איז נעלם און אינו משיג משיגי הגוף, האט אריינגעברענגט דער לחם, ווען מען בענטשט, בענטשט מען אזוי, משה רבינו האט מתקן געווען ברכת הזן, הזנת העולם ביי די מן, די מן איז געקומען אזוי רוחני, הויל רוחניות, און און מיר ווען מיר עסן לחם, ברויט, מען כאפט עס אן מיט די האנט ברויט, זאגן מיר אז דער אייבערשטער ברענגט עס פון א מקור נעלם, הוא נותן לחם לכל בשר, הוא אין קבלה איז מידת הכתר, מען קען עס אפילו נישט זען, ס'איז נישט וואס מען קען ווייזן מיט די פינגער, ס'איז א לשון נסתר, פון די העכסטע פלאץ ברענגט דער אייבערשטער לחם בשר כי לעולם חסדו, פותח את ידך איז די זעלבע דערהער, פון זייער א הויכע פלאץ, און דער אייבערשטער האט געוואלט אז ווען דו עסט דיין ברויט זאלסטו פארשטיין אז ס'קומט פון אזא הויכע פלאץ. איז ער מסביר במשא ומתן, דער אייבערשטער וויל אז א מענטש זאל מאכן א לבוש אז. דער אייבערשטער וויל בדווקא, ס'איז כאילו דא א תועלת רוחני, אויב דער רוחניות האט א לבוש גשמי, דאס איז א מורא'דיגע נקודה, ס'ווערט נתקיים רצון הבריאה, תכלית הבריאה, אויב דער גאר גאר רוחניות'דיגע זאך, האסט אים אריינגעברענגט ביז דא, דער שפע, ביז דעם עולם הגשמי, און ס'איז נתקיים געווארן רצון פון די רבונו של עולם, אז דער אלוקות, דער שפע איז דאך א רוחניות'דיגע מהות, אז ס'איז אנגעקומען ביז אזא טיפע פלאץ. פירט ער דארטן אויס אז ווען ער רעדט איז למאי זאגט ער ווייל דער אייבערשטער וויל אז א מענטש זאל צוגרייטן א לבוש ווייל דאס איז א כלי דא דא גייט אריינגיין דעם שפע רוחני איז א מענטש זאל מאכן א עסק נכון אזא מין עסק שלפי טבע העולם יכולים להרוויח סך הנצרך לו. ער זאל זיך מאכן אזא מין, און שפעטער אין דעם שטיקל זאגט ער למשל אויב ער דארף בערך 500 רובל איך ווייס פאר זיין פאר זיין דאס פאר זיין משפחה, זאל ער זיך אויסקלייבן א עסק וואס ער שפירט אז ס'קען אים ברענגען דעם דעם 500 סך הנצרך לו, און דאס א לבוש טוב שבו יעלים י ע ל י מ יעלים השם ברכתו ויתננה דרך לבוש זה, דער אייבערשטער וועט אים שיקן א מורא'דיגע רווח על ידי אמצעות לבוש זה וואס איז מסתיר דער חסד, און ער זאגט דארטן הפלא ופלא די צמח צדק, און וואס איז די, און דא דא קומט א מורא'דיגע זאך, ס'איז א יסוד, א מורא'דיגע יסוד, און וואס איז טאקע די סיבה האמיתית פארוואס די אייבערשטער וויל אזוי שטארק אז ס'זאל קומען עד כדי עשייה. די אייבערשטער וויל נישט בשום אופן מאכן ניסים, די אייבערשטער וויל ס'זאל גיין בדרך הטבע, פארוואס? פארוואס? זאגט די צמח צדק ווייסט פארוואס? ווייל די אייבערשטער וויל אז ס'זאל זיין א יכולת צו טועה זיין, און דער מענטש זאל קענען זאגן כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, ווייל מטבע העולם קען מען טאקע פארדינען אזויפיל, און ער זאל עס נישט זאגן. יעצט כאפט מען פארוואס ס'איז אזא שטארקע תכלית אז ס'זאל זיין א גוטע לבוש, אזוי זאגט ער, און אז מ'איז זיך מתבונן זעט מען ווי דאס איז נישט נאך א גאנג, דאס מ'רודערט דא מיט די יסודות האמונה ובטחון ממש, מיט אזוי געשמאק, דער מענטש איז מצווה אז ער זאל מסתיר זיין דעם שפע, ער זאל טון עפעס, און וואס איז די גדר אז ער האט געמאכט גענוג השתדלות? די גדר איז אז ס'איז דא א מקום לטעות אז איך בין א חברה מאן, דאס איז די גדר אז ער האט געמאכט א גוטע לבוש, ס'איז שייך אז דער מענטש זאל זיך טועה זיין, און דער איד איז א ערליכע איד, און דער איד פארשטייט וואס איז א שטותים, וואס ס'איז געווען א לבוש ווייל דער אייבערשטער האט מצווה מאכן די לבוש א כלי, און דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די שפע דא, איך האב געברענגט די כלי, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די שפע און ס'האט גארנישט צו טון מיט מיר. אבער על כל פנים, לכאורה איז דאס סותר אינגאנצן די סוגיות וואס מיר האבן געלערנט די פריערדיגע וואך, לכאורה, ער זאגט קלארע דיבורים, מ'זאל זיך נעמען א ארבעט, וויפיל דארפסטו, מאך א חשבון, אזא אזא סארט לבוש זאל זיך אויסקלייבן. און ס'איז דא נאך נאך מקורות וואו מ'קען צושטעלן לכאורה איז די לשון וואס די אפטער רב ברענגט אין פרשת תרומה ביי די שולחן מיט די מנורה, ס'איז א באוואוסטע שטיקעלע אפטער רב וואס ער זאגט ווי אזוי זאל א מענטש זיך אויסשטעלן די סדר הפרנסה, זאגט ער די ערשטע זאך זאל א מענטש שטעלן א סדר הפרנסה, דאס הייסט ער זאל נישט אנהייבן אז מיט מיט תורה א גאנצן טאג מיט אלעס, ווייל נאכדעם וועט וועט ער האבן קינדער און און ער ווערט דערשטיקט, און און ס'וועט אים שטארק מטריד זיין, און זיין מחשבה וועט נתבלבל ווערן חס ושלום, און ער וועט נישט קענען לערנען, און נישט נאר ער וועט נישט קענען לערנען, נאר ער וועט קומען לידי שעמום ושיגעון, און ער וועט טון זאכן צו גנב'נען. מ'זעט אסאך מאל, דער מענטש ווערט דחוק, ער הייבט אן גנב'נען, ס'איז עצת היצר. די בעסטע וועג איז, הדרך הטוב והישר שיברא לו האדם, אז א מענטש זאל זיך לכתחילה, זאגט ער, אנהייב זאל מען זיך מסדר זיין עפעס א מהלך פון פרנסה, למזון וטרף לביתו, און ער זאל זיין א מסתפק במועט, ער רעדט שטארק וועגן דעם, און ער זאל גלייבן די רבונו של עולם קען אים ברענגען אלעס ווייל ער האט זיך שוין אוועקגעשטעלט א עסק, און וויבאלד ער האט אוועקגעשטעלט א עסק, יעצט קען חל זיין וברכתיך בכל אשר תעשה, ואחר כך יטה שכמו לסבול עול תורה ומצוות ומעשים טובים. און דאס איז פשט טוב תורה עם דרך ארץ, כשכבר הכין לעצמו איזה עסק לפרנסה, ויש מקום לחול עליו ברכת השם, נאר נאכדעם יכין אז עצמו ללמוד תורה, לעסוק במצוותיו בכל השגתו וכוחו, און ס'וועט נישט נתבלבל ווערן במחשבתו. דער אפטער רב איז לכאורה א ראיה אז א מענטש דארף שטעלן א זאך, על כל פנים ס'קען ברענגען א שפע, ס'קען ברענגען א פרנסה, ווייל לו יצוייר א מענטש איז סתם מצווה אז א מענטש זאל טון א פעולה פון נתינה אויף דער וועלט, סתם ער טוט א פעולה פון נתינה און פארטיג, ווי איז עס קומט די שפע? וואס איז משנה, איך טו וואס איך דארף, ס'קומט פון דאווענען, נאר פון תפילה, פון אמונה, פון בטחון, איז פארוואס מעג נישט א מענטש לערנען ביז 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 ער דערשטיקט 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 די לעצטע און נאכדעם וועט ער גיין און ער וועט טון א פעולה פון נתינה און פארטיג. וואס העלפט עס אים צו דו דרייסט עס די וועג צו דו דרייסט עס די אנדערע וועג, בכל אופן די חלק הנתינה וועט לאו דווקא זיין עפעס א מהלך בדרך הטבע. יא, מען קען, יעדע איינע פון די מראה מקומות קען מען מפלפל זיין, אבער ס'איז גענוג קלאר אז לכאורה איז דא שטארקע מקורות אז די סדר פון די השתדלות דארף זיין אז ער זאל קענען בדרך הטבע האבן א סכום געלט וואס ער פאדערט זיך פאר זיין משפחה. איז וואס טוט זיך דא? מ'האט דאך גערעדט די לעצטע צוויי שיעורים, שוי, געקנאקט פייער, ס'איז נישט אזוי געפערליך, ס'איז כפירה, חוסר אמונה, ס'איז בטחון אין די אין די ארבעט, בטחון אין די סיבה. ווי גיבט מען זיך א שטיקל עצה דא? איז לאמיר זיך אביסעלע דערווייטערן פון די זאך אליינס, און כאפן א בליק אויף די בריאה. כאפן א בליק אויף די בריאה און און זען ווי אזוי די בריאה ארבעט און ס'וועט אונז העלפן אסאך פארשטיין דער זאך אביסעלע בעסער בסייעתא דשמיא. אז מען קוקט ארום אין די סדר משא ומתן ווי מענטשן האנדלען און מענטשן פארקויפן זעט מען אז ס'דא א כלל אין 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 מסחר אלעמאל אז א זאך וואס יעדער איינער דארף אנקומען צו דעם איז איז קען מען נעמען אמאל א בעסערע פרייז אויף דעם. אבער פשט איז מען קען מאכן א גוטע פרנסה ווען א מענטש פארקויפט א זאך וואס מען דארף עס האבן, וואס מענטשן זוכן עס. ס'גייט לפי די ביקוש, יא אזוי אזוי גייט, לפי דער ביקוש אז מענטשן זוכן עס, אזוי איז איז דא דרייט זיך אז אויב מען האנדלט אין אזא סארט זאך וואס איז דא א גרויסע ביקוש אויף דעם, איז די זאכן קענען אריינברענגען א שיינע פרנסה ביי מענטשן. מען קען עס זען מיט די פשוט'סטע זאכן, ערשטע זאך למשל איז טאקע קרקעות, מיט א קרקע. פארוואס איז דאס מענטשן זוכן צו אריינגיין אין דעם און קויפן און פארקויפן? אז סוף כל סוף דארף מען האבן קרקע. מען קוקט עס אן ווייל דארטן ליגט אסאך געלט, ווייל דארטן זענען די מיליאנען. וואס איז די וואס איז די מהלך אין דעם? פארוואס איז דארטן דא מיליאנען? וואס איז די נקודה? די נקודת הדברים איז ווייל מען דארף עס האבן, מענטשן דארפן דירות, ס'גייט זיך נישט בייטן, ס'גייט נישט נשתנה ווערן, מען דארף האבן דירות, און קיין עין הרע, ס'איז דא משפחות מיט קהילה, מען דארף, די פלאן פון די סדר הטבע איז, כל עוד מיר זענען דא אויף די וועלט איז קרקע א זאך וואס איז א צורך בסיסי פאר דער מענטש. די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו עסן, און אלעס ארום דעם, ס'איז נישט נאר די עסן אליין, נאר די זאכן וואס מען נוצט צו איינפאקן די עסן מיט די זאכן, דער עולם דארף עסן, און מען דארף קענען פירן די עסן פון איין פלאץ צו די צווייטע, ס'איז צרכים בסיסיים וואס דער אייבערשטער האט באשאפן, און ווער ס'האנדלט אין די סארטן זאכן, מען דארף, נאך א קלייט, מען זעט די פלעצער, אמאל פלעגט זיין ספרים געשעפטן, נאך נאך נאכן עסן, נאך פון עסן. איז ס'איז דא א קליפה אין דעם אז ס'איז דא מותרות אין דעם, באלד מ'דארף עס מער מרחיב זיין, אבער אויב מ'קוקט אויף די סדר הבריאה, סתם געזונטערהייט, נארמאל, נארמאלערהייט, אז מ'האנדלט מיט עסן, איז פשט ס'איז א זאך וואס מ'דארף עס האבן א גאנצע צייט, דריי מאל א טאג מינימום, איז טוט מען וועגן דעם סוגיא פון עסן. ענייני רפואה, מען ווייסט אז ס'איז דא אין די וועלט אסאך מענטשן וואס זענען געווען גרויסע גבירים פון די עניינים פון רפואה, פשט איז צו אזעלכע סארטן מקומות פאר עלטערע אידן, כל מיני אזעלכע סארט זאכן, מען פארקויפט צורכי רפואה פאר די שפיטעלער, ס'גייט בלייבן אזוי. ס'איז דא אמאל וואס די מדינות מישן זיך אריין וויפיל געלט זיי צאלן צו וויפיל נישט, אבער אז דו קוקסט אויף דעם אן די מענטשן וואס זענען אריינגעמישט אין דעם, סתם אין די סדר העולם, איז דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט די חכמת חיים פון די וועלט, אן חובת הלבבות בכלל, די חכמת חיים פון די וועלט איז, אז א מענטש לאמיר זאגן זעצט זיך אוועק, און ער זאל זיין אז א מענטש אזוי ווי כתינוק ביום היוולדו, ווען א מענטש וואלט געהאט א מח, חכמת חיים'דיג, נאכנישט אמונה, בטחון, די אלע זאכן, אבער ער וואלט נישט געווען קרום. ער וואלט נישט געטון זאכן ווייל יענער האט געזאגט, ווייל דער האט געזאגט, ער וואלט געקוקט אויף בילדער, ער וואלט נאר געטראכט אין סדר העולם, איך דארף, איך דארף מאכן פרנסה. אין וואס זאל איך משקיע זיין, דאס הייסט, וואס זאל איך מציע זיין פאר די וועלט? וואס זאל איך מציע זיין? וואס וואס וואלט געווען די תשובה? לאמיר קוקן וואס דער עולם דארף האבן, און לאמיר עס צושטעלן. לאמיר עס צושטעלן פאר דער עולם. ס'איז נישט נאר עסן מיט רפואה מיט מיט קרקעות, איך מיין אפאר שיך. לאמיר זען וואס מען דארף, און אויב דא איז אלע האבן שוין שיך אין דעם געגנט, ווייל ס'איז שוין דא איינער וואס פארקויפט שיך, טראכט ער צו זיך, נישט נאר, עס האט נישט נאר מיט די חלק פון דעם געלט, סתם אזוי, וואס איז די פשט צו עפענען נאך א נאך א געשעפט פון שיך, ברוך השם דער עולם האט שיך, מען דארף עס נישט. ער טראכט צו זיך וואס מען דארף דא האבן, און ער שטעלט זיך אוועק און ער פארקויפט דאס, און מען גיט אים די געלט אז ער זאל קענען קויפן זיינע צרכים, און די וועלט ארבעט אזוי געזונט, אזוי אזוי ווי עס דארף צו זיין, מען זעט דאך אז אין די גאנצע תחום פון תשמישי קדושה, מענטשן וואס זיי ווילן נישט ארויסגיין פון פון רבונו של עולם מיט מצוות, מיט הייליגקייט, תשמישי קדושה, די פשט איז, א סופר, צו אפילו, איך ווייס וואס, ס'מוז נישט זיין מיט דווקא א סופר, ס'קען זיין אלעס ארום וואס האט צו תשמישי קדושה, מען דארף עס האבן, מען דארף האבן אפאר תפילין, צו אפילו שטריימלעך, ס'גייט, ס'פארט א סדר הדברים, און אויב אזוי, ער גיבט זיך א זעץ אריין אין דעם פלאץ וואס מען דארף דא האבן, קיין עין הרע וויפיל בר מצוות איז דא א יאר, וויפיל מענטשן ווילן ספר תורות לעילוי נשמת, ס'איז א צורך וואס מענטשן דארפן האבן, אזוי אזוי זאגט ער, וויל איך זיך אריינלייגן, אויב תכונת נפשו, ווי דער חובת הלבבות האט געזאגט, אויב תכונת נפשו איז אז ער קען זיצן אפאר שעה, ער האט דעם רואיגקייט, ער האט דעם פאך, די האנט איז אים א האנט וואס ער קען שרייבן, טראכט ער דאך הפלא ופלא. דער זאך איז פאר חובת הלבבות פשוט צו קוקן אויף די בריאה, ס'איז אזוי נארמאל, ס'איז אזוי נארמאל. יעצט. אז מען קוקט אויף דער אייבערשטער'ס פלאן אין דעם דרגה פון דעם, דאס הייסט אין דעם סדר הטבע פון דעם, איז דער אייבערשטער'ס פלאן האט דאך אזא געשמאקע פשט. איך רעד יעצט, מען קען עס מסביר זיין פאר א יונגל און פאר א גוי, פאר יעדער מענטש, ווייל ס'איז פשוט מחשבות נכונות בדרכי הטבע. אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז אזוי וועלן אלע מענטשן האבן די צרכים, ווייל מענטשן וועלן זוכן צו פארקויפן די צרכים פון מענטשן, ווייל אויב אזוי וועלן קונים קומען, אויב איך פארקויף עפעס וואס איז מותרות וואס וואס קיינער וועט קומען איינמאל אין צוויי וואכן וועט איינער קומען קויפן, איז דער אייבערשטער'ס פלאן דאך אזוי פשוט, דער איד זוכט צו פארדינען ווייל ער וויל האבן זיינע צרכים, איז אויב ער טראכט גלייך און נישט קרום, זאגט ער איך וויל פארקויפן זאכן וואס אלע דארפן האבן, איז אויב אזוי וועלן אלע האבן אלעס וואס זיי דארפן האבן. און דער דער נארמאלער מענטש וועט קוקן אין זיין געגנט צו ער זאגט איך ס'דא נאך א מענטש דא, איך בין נאך א מענטש, קומט אויס איין זאך פעלט דא פאר פאר דער געגנט, ווייל דער אייבערשטער האט עס געמאכט זאל זיין פונקטליך. דער אייבערשטער האט געמאכט אז אזויפיל וויפיל צרכים ס'דא אזויפיל מענטשן זענען דא וואס דארפן צושטעלן, קיינער קען דיר נישט איבערנעמען, טראכט ער וואס פעלט, און ער קוקט אויף זאכן וואס א אמת'ע צורך, און אזוי פירט זיך די בריאה אויף א מורא'דיגע אופן. אוודאי ס'איז דא די חלק הקליפה פון דעם, אז מענטשן לייגן זיך אריין און זיי טראכטן נישט וואס מענטשן דארפן האבן, נאר וואו קען איך מאכן מער געלט, דאס דאס איז שוין מענטשן וואס זענען קרום, אבער מען גייט גלייך אן חובת הלבבות. ס'הייסט, ווען א מענטש דרייט דאס ארום, און ער זאגט וואס ארט מיר, פארוואס זאל איך קוקן בכלל וואס מענטשן דארפן האבן, לאמיר זען וואו מען קען מאכן נאך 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 אביסל געלט, לאמיר זען וואו איך קען אריינשרייבן קליינע אותיות אז יענער זאל נישט כאפן און זאל געבן א חתימה, און נאכדעם זאל ער זיין פארדרייט יעצט, ווען ער גייט צו מיט אזא סארט נוסח. ס'איז א שאד. ווי זאגט מען, דו מאכסט קאליע פאר די פאר די גאנצע עולם, ס'איז אזוי ווי א שיף, אלע זענען דא אויף דעם שיף, ס'איז אזא גוטע פלאן, אזא גוטע בריאה, און דו הייבסט אן מאכן זאכן קרום, יעצט פעלט פאר מענטשן געלט, יעצט מענטשן ווערן, איין שטות וואס איין מענטש טוט איז גורר אסאך פראבלעמען, און ס'איז א שאד. איז פשט אז ער נעמט די סיסטעם פון די בריאה אן חובת הלבבות וואס האט אזא קלארע פלאן, און ער מאכט קאליע די ישוב העולם, מאכט קאליע די ישוב העולם. ס'דא נאך א וועג וואס א מענטש מאכט קאליע, אויב ער טראכט, מענטשן דארפן האבן טאקע ברויט, עסן, לאמיר זאגן מאשינען צו קענען פארן פון איין פלאץ צו די צווייטע וכו' וכו', און נאכדעם איז דא זאכן וואס איז נישט גוט פאר די פאר די גוף פון די מענטשן צו האבן אזעלכע סארטן זאכן, פאר די נשמה איז נישט גוט, פאר דעם נפש איז נישט גוט, דער גוף אבער אסאך מאל קען זיך נישט איינהאלטן און וויל עס האבן, אבער אפילו אפילו פאר דעם ישוב העולם איז דאס נישט גוט. ס'איז נישט גוט, נישט קיין גוטע זאך, תאוות וואס מאכן קראנק מענטשן, וכו' וכו' פון די סארטן זאכן. איז דא אזוי נאך א וועג ווי א מענטש מאכט קאליע די בריאה, ער טראכט נישט פארדעם א מינוט, פארוואס זאל מען, פארוואס זאל מען דא געבן פאר דעם עולם צו קראנק מאכן דעם גאנצן ציבור, דאס האט דאך נישט קיין פשט, לאמיר זוכן א זאך, פארוואס זאל איך גיין דארטן, לאמיר גיין צו א זאך, מענטשן דארפן דאך האבן צרכים, איז לאמיר בוחר זיין א זאך וואס האט א צורך, דארף בוחר זיין א זאך וואס וועט מזיק זיין פאר מענטשן, זיי זאלן נישט האבן קיין שלום בית, זיי זאלן נישט האבן קיין, פארוואס זאל איך טון אזעלכע זאכן? בסדר, דאס איז די נסיון פון דעם אז דער אייבערשטער האט אונז אריינגעלייגט אין א וועלט, א מענטש קען נעמען דעם סיסטעם און עס נוצן קרום און מאכן אז צוליב דעם יעדע מאל א מענטש איז בוחר אז ביי זיין חלק פון השתדלות זאל ער עס מאכן קרום, וועט די וועלט ווערן א נישט קיין גוטע וועלט מער, ער מאכט קאליע פאר די גאנצע סביבה. עס איז דברים פשוטים. אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, א יונגל, א גוי, יעדער מענטש, אויב דו ביסט נישט מושפע פון נגיעות, פארשטייט מען אז ס'איז טוב להם וטוב לעולם אויב מען טוט עס אויף א נארמאלע וועג, אן איין ווארט אמונה מיט בטחון. יעצט אז מען גייט איין טראט ווייטער, האט דער חובת הלבבות אזוי ווי געפרעגט, אלץ שטימט, ס'איז א שיינער מהלך פאר די בריאה, ס'איז א גוטע מהלך פאר די בריאה, און יעדער איינער וועט האבן וואס זיי דארפן, אבער סוף כל סוף, פארוואס פעלט דאס? דאס האט מען גערעדט די פריערדיגע וואך, פארוואס דארף מען מאכן אז קיינער זאל נישט האבן גארנישט, איז ווייסטו וואס, יעדער מענטש וועט זיך מתנדב זיין צו ברענגען איין זאך פאר דער עולם וואס ליידער הונגערט, איך וועל ברענגען וואסער, איך וועל אנברענגען וואסער פון דארט, און די אנדערע וועט גיין און איינפלאנצן ברויט, און אלע וועלן זיך טורח זיין, און וואס וועט מען אנקומען? אז אלע האבן וואס זיי דארפן. איז ס'אמת אז ביים סוף אויב די וועלט וועט זיין גלייך, וועלן אלע האבן וואס זיי דארפן. אבער סוף כל סוף האט דער חובת הלבבות געפרעגט, קען מען דאך לכתחילה געבן אלעס וואס, אלע מענטשן אלעס וואס זיי דארפן, מאך נישט, דארף נישט מאכן אז אלעס זאל פעלן, און זאל דארפן ארבעטן צען שעה כדי צו צוריק צושטעלן די מצב אז אלע האבן אלעס. האט דער חובת הלבבות געזאגט, יא, אבער אויפן וועג איז דאס וועט מאכן אז אלע מענטשן זאלן זיך אויסמענטשלען, הא, דאס איז די וויכטיגסטע זאך, ווען, דאס האט מען גערעדט די פריערדיגע וואך, אז יעצט אז ס'פעלט, איז יעצט דער מענטש שטייט, און דאס אליינס אז ער איז דארף טראכטן איז איך זאל פארקויפן א זאך וואס האט א צורך, צו איך זאל פארקויפן א זאך וואס מאכט קאליע פאר מענטשן. אז איך קען זינגען, זאל איך זינגען באופן וואס איך קען ברענגען אידן נענטער צו די רבונו של עולם, אדער אפשר איז בעסער זאל מען נישט אויספירן, זאל איך זאל איך נוצן דעם דעם כלי פון זינגען און מאכן זאכן זאלן זיין ליידער ליידער. זייער פשוט, ס'איז ממש ממש פשוט, דאס זאגט די חובת הלבבות, ס'פעלט. מענטשן דארפן עס האבן, זענען מסכים צו צאלן אסאך געלט אויף דעם, אסאך אסאך געלט, אבער דער מענטש וועט זיך אויסמענטשלען מיט דעם אליינס אז ער איז דער וואס דארף צושטעלן די צורך, און די גאנצע סוגיא וואס האבן גערעדט אז ווען אלע האבן וואס זיי דארפן וועלן זיי בלייבן אין בעט שלאפן, איז קומט אויס מיט די חובת הלבבות האט אריינגעלייגט אויך די צווייטע חלק פארוואס לכתחילה פעלט דאס, ווייל יעצט האט מען מרוויח געווען נישט נאר אז די וועלט שטימט און קלאפט און ס'איז מורא'דיג, נאר יעצט האט מען מרוויח געווען אז דער מענטש תוך כדי מענטשלט זיך אויס מורא'דיג שטארק, און נישט נאר דעם, נאר דער איד שטייט טאקע אין א פרשת דרכים, ווייל מען קען נוצן דעם גאנצן סיסטעם פון דעם וועלט וואס האט אזא פשטות, האט אזא גלייכקייט, מען קען עס נוצן און עס איבערקערן, מען קען דאך עס טון, מען קען דאך אריינגיין אין די וועלט און און מאכן אלעס כדי צו פארדינען נאך א פרוטה, זאל יענער גיין אין דער ערד, אבער איך האב אים געכאפט, ער האט גע'חתמ'עט, איך האב א חתימה פון אים, וואס ער האט נישט באמערקט, יא באמערקט, איך האב א עורך דין אויף מיין זייט, ס'דא מענטשן וואס זיי זיצן אויף דעם ווי צו כאפן אנדערע מענטשן, ווי צו, ווי צו, ווייסט דאך, צו ס'איז הלוואות וואס מענטשן מאכן שפעטער מענטשן זאלן צאלן משוגענע ריבית, צו ס'איז סתם א א א קאנטראקט וואס מענטשן חתמ'ען זיך אונטער וואס מ'לייגט יענעם אין דער ערד אריין. דאס זאגט דער חובת הלבבות, יעדער מענטש האט די בחירה צו נעמען דעם זעלבן סיסטעם און עס נוצן אויף רע, און דעמאלטס אין די זעלבע צייט די וועלט ווערט קאליע און דער מענטש ווערט קאליע, איז צוליב די מענטשליכקייט און צוליב בחירה האט מען געמאכט אז ס'זאל פעלן. אבער צוריק צו די נקודה, די נקודת הדברים איז, און דא וויל מען אנרירן א נייע חלק וואס מ'האט נאכנישט אנגערירט, אז די סדר הטבע איז זייער מושלמ'דיג. זייער שיין, דער אייבערשטער האט עס באשאפן, אלוקים. די סדר הטבע אז ס'פעלט זאכן פאר מענטשן און איינער קומט און ער פארקויפט עס און ער פארדינט פראצענטן אויף דעם און אזוי האט ער צו קענען איינהאנדלען פאר זיין משפחה. ס'שטימט, ס'איז גלייך, ס'איז געשמאק, מ'קען זען אז אז ס'ליגט א חכמה נפלאה וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין דעם סדר משא ומתן פון סדר הטבע, און ס'איז נישט נאר משא ומתן, אויך איינגעשטעלטע. מען פירט א בנין, דארף מען האבן מענטשן זאלן דארטן ארבעטן, איינער רייניגט די בנין, איינער נעמט אויף די מענטשן וואס זאלן לייגן די מענטשן, אלע זאכן, איינגעשטעלטע מענטשן, ס'שטימט זייער גוט, און זעלבע זאך לגבי חינוך, וואס מען דערמאנט די סוגיא פון מלמדים, מענטשן, מען דארף מחנך זיין, און מענטשן קענען נישט זיין אליין צו מחנך זיין זייערע קינדער, היות אז זיי דארפן ארויסגיין צו די ארבעט יעדער איינער לפי כשרונו. איז נעמט מען דינגט מען א מענטש און ער נעמט קינדער פון דעם זעלבן גיל און ער לערנט מיט דאס א צורך אפילו אן דעם חלק הרוחני שבו מיט די חלק התורה ס'שטימט אזוי גוט. יעצט חוץ פון דעם וואס איז אבער לאמיר ארויסברענגען א נקודה, ווען דער מענטש פארקויפט א שטארקע צורך וואס בויט די וועלט איז ס'איז אריינגעבויט אין דעם סדר הטבע אז דער מענטש וועט אם ירצה השם האבן זיינע צרכים. אלעמאל קען זיך מאכן ניסים, לא עניות מן האומנות לא עשירות מן האומנות, אבער לאמיר זאגן מען קוקט אויף דעם סדר פון די בריאה, אויב קיינער האט נישט קיין ברויט מיט מילך מיט מיט ירקות דא, איז אויב א מענטש וואלט געגאנגען גלייך ער וואלט נישט געטון קיין שטותים, ער וואלט נישט משקיע געווען דריי מיליאן דאלער צו מאכן א קלייט, ווייל ער טראכט אז מענטשן וועלן קומען דווקא צו מיר ווייל איך האב מוזיק וואס עס שפילט, און און נאכדעם וועט ער נעמען טייערע פרייזן, ווען דו מאכסט עס נישט קאליע. ס'איז זייער נארמאל, דו שטעלסט אוועק א פשוט'ע קלייט, מיט, ס'איז דא דא אלע צרכים וואס מען דארף, דו ביסט א פיינער מענטש, און דו שטעלסט עס צו, איז דער מענטש וואס וועט צושטעלן די צרכים הבסיסיים פאר די טבע, נישט נאר בסיסי ממש, נאר זאכן, נארמאלע זאכן, וועט האבן וואס ער דארף. ס'שטימט. אז דער מענטש וועט האבן וואס ער דארף. כ'האב מרמז געווען, מענטשן טוען שטותים ווייל זיי לכתחילה זענען געגאנגען אזוי קרום, און זיי האבן אריינגעלייגט מיליאנען צו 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 קענען מושך זיין אז א קונה זאל קומען דא, און ער קען עס נישט דעקן, און ער נעמט משוגענע פרייזן, ער האט זיך פארדרייט אין קאפ אריין, ווייל ער האט בוטח געווען אין דעם סיבה, בסדר, דאס איז שוין אלטע נייעס אז אזא סארט, אז דאס איז א דורכפאלדיגע מהלך. מען רעדט אבער ווען לו יצוייר אויב מען קען נאך פרובירן מצמצם זיין די קאפ צו א נארמאלע סארט סדר, שטימט דאס, ס'שטימט אינגאנצן. נאך מער ווי דעם דארף די וועלט האבן מענטשן וואס זענען מוכשר'דיגע מענטשן, דאס הייסט אז זיי האבן אסאך ידיעות אין אלע חכמות העולם, און פיינע מענטשן. איך רעד נאכאמאל אן חובת הלבבות אין די סדר הטבע. מען דארף דאקטוירים. מען דארף האבן מענטשן וואס וואס זענען בעלי חכמה אין אסאך אסאך תחומים פון דעם לעבן, ווייל יעדער דארף אנקומען צו זייער חכמה. כ'מיין דאס אליינס, מיר זיצן אויף א באנק מיט א טיש, אונטער די האלץ איז געלעגן חכמה, ווי אזוי מען זאל עס בויען, וואס איז די בעסטע וועג, ווי מאכט מען עס גלייך, אלע אין די טעכנאלאגישע וועלט איז דאך אפגערעדט אזוי, אז ס'איז דא א חכמה אונטער דעם וואס שפעטער האט מען עס שוין געמאכט, אבער נאכדעם איז געווען דער מענטש וואס האט עס וואס האט עס דערהערט, דער מענטש האט עס געכאפט, אין רפואה איז דאך אוודאי, דער אייבערשטער גיט יכולת אז ביי מענטשן זאל קענען זיין א מרכבה פאר דער אייבערשטער'ס חכמה, מען זאל קענען ראטעווען מענטשן און און צולייגן, ס'איז נישט באמת צוגעלייגט יארן אבער, ווייל ס'איז דאך ס'איז דאך זיינע יארן, אבער כדי צו העלפן דעם מענטש. צו קענען מאכן אז מענטשן זאלן נישט ניזוק ווערן וכו' וכו', מען דארף האבן אזעלכע, ובנוסף לזה דארף מען האבן פיינע מענטשן, פיינע מענטשן דאס הייסט אז ס'איז נישט נאר זיין מומחי'שקייט, מומחי'שקייט, א מומחה אין חינוך, ער איז א גוטער מענטש, און ער איז ער איז גוט, מען דארף אים האבן, א קהילה פון פון יעדע קהילה, צו ס'איז פופציג מענטשן צו 200 מענטשן. דער פיינער מענטש, מען ווייסט ווער ער איז, יעדן טאג באקומט ער טעלעפאנען, מען דארף האבן אזעלכע מענטשן, ווייל זיי העלפן ארויס א גוט ווארט, זיי העלפן ארויס מיט א מיט א טובה טון, מיט א גמילות חסד, אלע סארטן גמילות חסדים, ער איז דא פאר יענעם, ס'איז ישוב העולם, איז פונקט אזוי ווי דער מענטש, און דא לאמיר דערהערן א מורא'דיגע וויכטיגע נקודה. מיר גייען ווייטער דא, פונקט אזוי ווי דער מענטש וואס האנדלט אין ברויט און אין מילך און אין קרקעות מאכט געלט ווייל דאס ווייל די פרייזן פון קרקעות גייען ארויף ווייל ס'איז דא ווייניגער און מען דארף אזוי שטארק האבן, איז אין דעם סדר הבריאה אז מען קוקט עס אן ארגינעל איז דער מענטש וואס וועט צושטעלן פאר די בריאה מומחי'שקייט אין א תחום ערגעץ וואו, יא יא, קענען מייעץ זיין, איך האב נישט געוואלט נוצן די דוגמא פון מייעץ זיין, ווייל דארטן איז דא זייער אסאך עירוב טוב ברע. בעצם ביסטו גערעכט, אבער מענטשן נוצן עס צו שטארק אויף די אנדערע וועג אינגאנצן. פשט איז כוחי ועוצם ידי, די גבילה, איך רעד וועגן ארגינעל ארגינעל, א רפואה, אזעלכע סארטן זאכן, איז די אויב ס'איז ארגינעלערהייט, מען דארף עס האבן, דער וואס קען עס, און מען זוכט אים, וואו קען איך באקומען זיין טעלעפאן? איך דארף האבן, ס'איז דא עפעס א דאקטער, וואס, ווי איז זיין נאמען נאכאמאל? מען זאגט אויף אים אז ער האט עפעס א עצה פאר דעם, מען זוכט אים. ס'איז דא עפעס א מחנך וואס אין דער ספעציפישע נקודה פון חינוך איז ער איז ער א יחיד מומחה. אין תורת הנפש, דער זאך דארף מען גיין צו יענעם. דער אייבערשטער האט אים געגעבן א חכמה און ער העלפט אידן. ס'איז דאך דברים פשוטים, ס'איז סדר הטבע, אן אמונה אז ס'איז גוט און ס'איז א זאך וואס דאס וועט ברענגען געלט פאר די מענטשן, אויב ער איז אויב ער איז אין דער תחום איז ער זייער שטארק, איז די פרייז די פרייז גייט ארויף פון א זאך, און ווען מענטשן זענען אין א מצוקה, איז פשט איז זיי זענען מסכים צו צאלן פאר דער פרייז, און נאכאמאל איך רעד נישט וועגן די חלק הקליפה שבו, אז מען קוועטשט אויס מענטשן ווייל מען ווייסט אז מען קען זיי כאפן אין אזא סארט מצב, איך רעד נישט וועגן דעם, דאס איז אלעמאל דא אז מען קען עס טון אויף א נישט ריכטיגע אופן, דאס האט מען שוין פריער געזאגט, מען פרעגט אויף א זאך וואס ס'איז מער א טייערע פרייז, ווייל דאס איז די סדר העולם, מען דארף עס האבן שטארק און מען ארבעט שווער, עס איז א טירחה, מען קען בעטן א בעסערע פרייז פאר דעם, מענטשן לאזן זיך קאסטן, דער אור החיים הקדוש ברענגט אין פרשת תולדות, עשו האט פארקויפט די בכורה, און דער אור החיים הקדוש איז דן הלכות קניונים, ער האט געווען דחוק. ער האט געזאגט הנה אנכי הולך למות, און יעקב האט ארויסגעכאפט די בכורה, און אור החיים הקדוש חשבונ'ט עס דורך, אז פשט איז ער איז טאקע געווען הולך למות, פאר אים איז דאס געווען ווערט יעצט צו פארקויפן די בכורה, און א קנין וואס א מענטש מאכט אין אזא סארט מצב האט פולע גמירות דעת, און יעקב אבינו האט פארשטאנען אז די בכורה געהערט נישט אים, די בכורה געהערט, ער וועט גארנישט האבן פון די בכורה, פשט איז אז יעקב אבינו האט באקומען די בכורה, ווייל יענע. יענער יענער האט גאר שטארק געדארפט האבן די אדם אדם הזה. פאר דעם האט די קנין חל געווארן. ווייל ס'איז געווען לחם, ער האט געגעבן לחם כדי כדי צו ענטפערן די שאלה. דו זאגסט כדי צו ענטפערן די שאלה. יא. ס'דא נאך נאך תשובות. אבער על כל פנים, ארויס צו די נקודה, א מענטש וואס האט מומחי'שקייט צו א זאך, און און ווייטער א מענטש וואס ער האט ער איז א גוטער מענטש איז די עולם די עולם לויפט אים נאך מען לויפט אים נאך ממש מען ווארפט געלט אויף אים מען וויל אים האבן איך דארף האבן דער מענטש וויל איך האבן דא פארוואס ווייל ס'איז דא א צורך ווייל ס'איז דא אזוי ווייניג פון אזעלכע סארטן איך וויל האבן איך וויל האבן אזא סארט מענטש ס'איז דברים פשוטים מיט די סדר הטבע ס'האט גארנישט מיט נס. יעצט איך וויל נאר כדי ס'זאל נישט זיין קיין טעות מען זאל זיך נישט טועה זיין, איך רעד נישט גארנישט צו טון פון די מושג פון משוגענע פרייזן ווייל איך קען קוועטשן, ניין דאס איז שוין נישט, מען רעדט נישט וועגן דעם, מען רעדט וועגן דער מושג אז די פשט איז ס'דא א שטארקע צורך פאר דעם. ס'דא זייער זייער א שטארקע צורך, און אז ס'דא א שטארקע צורך פאר אזא סארט זאך, איז פונקט אזוי ווי ביי ברויט מיט מילך, וועט די מציאות זיין אז ער וועט האבן פרנסה, ער וועט האבן אסאך פרנסה, ווייל אלע אלע קומען און ס'דא אסאך קונים, און און ס'איז ווערט מער, אין דעם סדר העולם איז פשט איז א זאך וואס איז א יקר מציאות איז ווערט מער, א דימאנט וואס איז א יקר מציאות איז ס'איז ווערט מער, ס'האט נישט מיט השחתה צו טון, און און ס'דא א גרויסע חלק פון דעם וואס דאס איז די מציאות. יעצט, אויב מען פארשטייט דאס, איז דאס דאס ברענגט אונז אריין צו די פינטל פון א תשובה, וואס ס'איז זייער זייער וויכטיג דאס צו דערהערן. און דא, דאס איז א זאך וואס אסאך מענטשן פעלט, דעם חלק פון דעם בילד. ווען א מענטש גייט אריין אין א ארבעט, לאמיר זאגן ער גייט ווערן א מלמד, דאס האט מען גענוצט די דוגמא אין די לעצטע פאר שיעורים, לאמיר נוצן ווייטער דער דוגמא. געזאגט א מושג, א מענטש, דו האסט כשרונות צו זיין א מלמד, גיי זיי א מלמד. אבער איך מאך נישט גענוג געלט, נע, א נס, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, דו דו דארפסט עס טון, ס'איז דיין שליחות, ס'איז דיין כשרון, קוק נישט אויף געלט. ס'איז דא א מורא'דיגע דרך הטבע אז דער מענטש קען חתונה מאכן די קינדער בדרך הטבע ממש. וואס איז דער דרך הטבע אז ער זאל לעבן בהרחבה? אויב דער מענטש וואלט פארשטאנען אז די סוף פון פון די ארבעט, וואו וויל דער אייבערשטער, פארוואס האט דער אייבערשטער מיר געשיקט דא? זאגט ער וואס הייסט דער אייבערשטער וויל העלפן די קינדער? ניין. טעות מוחלט. ווייל דאס האט דאך דער חובת הלבבות געפרעגט, דער אייבערשטער וואלט געקענט מאכן די קינדער זאלן ווערן געבארן, זיי קענען אלף בית, עסן קענען זיי אליינס, קיינער האט זיי נישט אויסגעלערנט, איז פונקט אלף בית קענען זיי נישט קענען, און קריאה קענען זיי נישט קענען, דער אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל זיי פעלן דאס. דאס האט דער חובת הלבבות געזאגט, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט דיר אויסמענטשלען אז דו זאלסט דארפן זיין דער וואס זאל זיך אפגעבן מיט דעם, אזוי גייט מיט אלע זאכן אין די וועלט וואס ס'איז דא א חיסרון און איינער דארף זיין דער וואס זאל עס צושטעלן, ס'איז נישט אנדערש, ס'איז פשוט אזוי, אפילו בסדר פון טבע פארשטייט מען, דער אייבערשטער האט געוואלט אז אזוי זאל גיין, דאס איז גייט אריין אין די חובת הלבבות, איז אויב אזוי איז דער מענטש דארף פארשטיין אז דער סוף זיין הצלחה, צו ער האט מצליח געווען אין דעם ארבעט, די אמת'ע וועג פון אריינגיין אין דעם, איז בכלל נישט תלוי צו די קינדער זענען צופרידן, צו די קינדער קענען קריאה, נישט דאס די פלאן, דאס איז נישט די הצלחה. די הצלחה וועט זיין אויב דער ארבעט האט מצליח געווען צו מאכן פון דיר א נייע סארט מענטש. דאס און דאס איז די מודד, ווייל לכתחילה האט מען דיר נאר געשיקט אויף דעם. און אויב מ'איז זיך מתבונן אין דעם, לאגיש שטימט דאס. דאס האט גארנישט מיט נס. יעצט רעד איך נישט וויפיל געלט ער האט, לאמיר זאגן דער מלמד האט גראדע געלט, ער טוט עס ווייל ער וויל עפעס טון מיטן טאג, אבער זיין טאטע, זיין שווער, זיין ירושה, ער האט גענוג און נאך, דער מלמד דארף ער האבן. אבער אויב מיר וועלן וועלן דן זיין דרייסיג יאר שפעטער צו ער איז געווען א מוצלח'דיגער מלמד אדער נישט. איז אויב מיר ווילן קוקן ריכטיג מיט ריכטיגע אויגן, איז די עיקר נקודה דארף מען זען צו דער צו דער מענטש האט צו עפעס איז געשען, אדער נאך דרייסיג יאר וועט מען זאגן ס'איז א שאד, ווייל ער איז געבליבן די זעלבע סארט מענטש, אזוי אזוי פארוואס האט מען נישט געמאכט לכתחילה די קינדער זאלן גלייך קענען די אלף בית, אויב ער איז נשתנה געווארן דורך זיין ארבעט, אה. יעצט שטימט דאס אז דער אייבערשטער האט געוואלט זיי זאלן עס פעלן, און דו זאלסט זיין דער וואס גיט עס זיי, און דאס וועט דיר מאכן א אנדערע סארט מענטש. דאס איז די גמרא אין אין דערמאנט עס אלעמאל, בבא בתרא דף י', פארוואס דער אייבערשטער האט באשאפן עניים אויב דער אייבערשטער האט זיי ליב, כדי אונז צו מזכה זיין, מיר זאלן קענען ווערן א נותן, פאר דעם האט דער אייבערשטער באשאפן עניים, אזוי זאגט די גמרא בפירוש. אבער יענע גמרא בשורשו ליגט אין חובת הלבבות פרק ג'. פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אז אלע צרכים זאלן פעלן פאר מענטשן? ווייל דער אייבערשטער האט אונז געוואלט בוחר זיין, דער אייבערשטער האט אונז געוואלט מיר זאלן נישט טון קיין עבירה, דער אייבערשטער האט געוואלט מיר זאלן זיין בעסערע מענטשן. ס'איז דא דרגות אין דעם, דאס הייסט אזוי, אפילו איינער וואס איז נישט געשטיגן אין די דרייסיג יאר זיין א מלמד אז ער איז געווארן ממש א עובד נפלא, אבער ער קען נישט זאגן גארנישט ווייל ס'האט אים מונע געווען פון עבירות. ס'האט אים געהאלטן אז ער זאל נישט פאלן, דער חובת הלבבות זאגט דאס איז געווען איינע פון די תכליתים, איז איין חלק איז אז מ'זאל נישט פאלן, אבער די אנדערע חלק איז די ערשטע טעם פון חובת הלבבות אז מען זאל שטייגן דורך דעם, און דאס איז די סיבה פון יעדע ארבעט, און מיר נוצן מלמד נאר אלס א משל, אין עסק ומשא ומתן. א מענטש איז אריינגעגאנגען אין עסק ומשא ומתן, די תכלית איז געווען אז דאס זאל צוברענגען די מענטשן אז זיי ווערן נענטער צו די רבונו של עולם, איז צו ער איז א מוצלח אין משא ומתן אדער נישט, איז תלוי צו די תכלית איז געשען מיט אים. דאס אלץ די געלט איז געפאטשקעט, ס'איז געקומען, ס'איז געגאנגען, ער רעדט זיך איין, ס'איז געווען קצובים לו מזונותיו מראש השנה, ס'איז געווען בכל אופן, די שאלה איז צו דער מענטש איז נשתנה געווארן תוך כדי, און דעמאלטס. ער איז געווארן א נותן און ער האט זיך פארלאזט אויף די רבונו של עולם, אה, ס'האט ארויסגעקוועטשט פון אים זיין אידישקייט, ס'האט אים געמאכט נאנט צו די רבונו של עולם, דאס איז דאס איז די הצלחה פון דער זאך. יעצט, אבער מיר ווילן צוקומען צו א אנדערע נקודה, דאס איז איין נקודה, אבער דא איז איז דער רעיון איז אזוי, בכדי צו קענען ווערן א אנדערע סארט מענטש, מיט די סדר הדברים, א מענטש דארף פארשטיין, אז אזוי ווי ביי א עסק, איז א עסק ווען א מענטש איז משקיע, איז די ערשטע יאר צוויי דריי, נישט נאר מ'זעט נישט קיין רווחים גאר אסאך מאל רוב מאל, נאר ס'איז אפילו חובות, ס'איז זייער שווערע יארן אנהייב, ווען מ'דארף זיך אוועק שטעלן און מ'באקומט נישט קיין הכנסה און דערוויילע פארט ווייטער שכר לימוד מיט אלע זאכן, און ער האט נאך געליגן כדי צו קענען אוועק שטעלן דער עסק. מען דארף אכטונג געבן וויפיל מען לייט און פון וועמען מען לייט און ווי אזוי מען לייט צו אוועק שטעלן א עסק, ווייל אסאך מאל איז דאס גאר א גרויסע שטות, ער מיינט ער קען לייען צוויי מיליאן דאלער ווייל ס'גייט דאך זיין, גייט נישט אזוי, אויב מען האט נישט די געלט אויף דעם און מען איז געבויעט אויף דאס איז דאס אזוי ווי די חובת הלבבות האט געזאגט אז דער אייבערשטער האט דיר נישט געגעבן קיין לאנגע פיס ווייל דו דארפסט נישט לאנגע פיס, און דער אייבערשטער האט דיר נישט געגעבן קיין פאר מיליאן דאלער, זעט אויס ווייל דו דארפסט נישט יעצט נעמען הלוואות פון מיליאנען, אבער מען רעדט אין דעם סדר וואס איז נארמאל, וואס איז, און אויף דעם, ס'איז נישט די סדר העולם, זייער אסאך זענען זיך טועה דארטן, אבער לאמיר זאגן, לאמיר רעדן זייער פשוט, ער האט גענומען 5000 דאלער הלוואה, בסדר? ער האט גענומען א סכום וואס איז בכדי שיעשה, ער זאל עס צוריק צאלן, ער האט גענומען פון זיין טאטע, זיין טאטע האט אים געזאגט, אם ירצה השם, לכשירוויח, אבער ער מוטשעט זיך זייער שטארק די ערשטע פאר יאר, אז מ'איז זיך מתבונן. האט דער אייבערשטער געשטעלט אז אפילו די גאנצע בריאה איז געשטעלט אויף אזא סארט אופן. ביימער די ערשטע פאר יאר זענען ערלה, זענען ביטערע קליינטשיגע פערלעך, ס'נאכנישט, ס'נעמט צייט ביז מ'זעט רווחים, אסאך צייט ביז מ'זעט רווחים. דער אייבערשטער האט געמאכט אז ביי חיטה איז אויף אזא סארט אופן, ביז מ'נעמט ארויס, ס'נעמט אסאך טירחה ביז מ'קומט צו צו די רווחים. דער מענטש אבער פארשטייט ביי דער עסק אז ס'איז נישט קיין מאדנע השתדלות, ס'איז נישט קיין קרומע השתדלות, און ס'איז נישט קיין ריבוי השתדלות. ווייל אויב איך שטעל אוועק א סדר פאר די בריאה, איך שטעל עפעס אוועק פאר די בריאה, איז די סדר וויאזוי ס'גייט איז אז מ'גראבט און ס'איז דא יסודות און ס'איז דא די שווערע יארן, אבער איך בוי דא א זאך וואס וועט קענען צושטעלן פאר דער עולם וואס זיי דארפן האבן. יעדע מדינה וואס זיי בויען דארטן אז ס'זאל זיין א גאס וואו מ'קען דארטן פארן, און און איך ווייס וואס דארטן איז, ס'נעמט ס'איז זיי נישט בטעם בשעת מ'גראבט, בשעת דאס, אבער וואס, אבער מ'פארשטייט אז ס'איז דא דא אין צוויי ארום דריי ארום מ'דארף, איז אויב אזוי בויט מען און מ'ווייסט אז יעצט מוטשעט מען זיך, אבער ס'איז נאכדעם וועט מען וועט מען קענען עפענען די אויגן. א שול, מ'בויט א שול, מ'וואלגערט זיך, די צוויי יאר דריי מיט דא מיט א צווייטע פלאץ דא דארטן און ס'האט נישט קיין שום פשט וואס הייסט ווייל ווייל מ'בויט יעצט די שול און נאכדעם וועט זיין א גרויסע שול. איז דאס איז ס'דא דא ס'איז זייער נארמאל אז אזוי זאל זיין און דאס איז די סדר פון דאס איז די סדר און תוך כדי וויינט יעצט דער רבונו של עולם די באר מים חיים פרשת בשלח רעדט וועגן דעם ווען א מענטש פלאנצט איין. ווען א מענטש פלאנצט איין, דאס איז לעבדה ולשמרה ארגינעל, ווען דו פלאנצסט גארנישט ווערט ריקבון, דו קענסט נישט זיצן דארטן און מאכן ס'זאל גיין שנעלער, דו קענסט איינפלאנצן, און דו קענסט, און דאס חורש געווען און טורח געווען מיט די יגע מיט אלעס, און נאכדעם די אייבערשטער העלפט אז ס'זאל וואקסן, אבער יעצט זעסטו גארנישט, אבער נאכדעם איז דא א צורך פאר די בריאה. מען דארף פארשטיין אזוי, ווען א פאך, לאמיר רעדן וועגן א אומנות, לאמיר נעמען א אומנות, זיין א דאקטאר, צו צו א אנדערע סארט פאך, ס'נעמט יארן צו לערנען דעם פאך, מען דארף זיך לערנען, מען דארף נעמען בחינות, מען גיבט נישט סתם אזוי א לייסענס, מען גיבט נישט א רישיון פשט דו זאלסט קענען, ניין, דו דארפסט, עס נעמט, דו דארפסט זיך לערנען. זייער אסאך מענטשן דערהערן נישט דעם נקודה, זיי, זיי, פשט אזוי, זיי ווילן, איך דארף פרנסה, ער וועקט זיך אויף איין שיינעם טאג, זיין בני בית האט אים געזאגט, עד כאן, כלו כל הקיצין, איך, זהו, איך צי נישט, אקעי, מען גייט גיין א פרנסה, וויל ער היינט אנהייבן, איך הייב אן, מארגן ברענג איך געלט. איז אויב דו ביסט מסכים צו נעמען אפאר טאמאטעס און עס שניידן פון דאס און שטיין אין גאס, און אריינברענגען אפאר פרוטות, בסדר, אבער ס'גייט דיך נישט העלפן קיין סך. זאגט מען אים אבער איך האב א מורא'דיגע פרנסה, לאמיר זאגן ס'וועט זיין כלה ונקיה ביקר נקיה, מען לערנט מיט היימישע מענטשן, און ס'איז היימיש האט א ממש מיט השקפה, איך ווייס די אלעס איז אויסגעהאלטן, אבער ס'איז דריי יאר לערנען, און צוויי מאל א וואך איז דאס פון פינף ביז צען, און נאכדעם איז דא די בחינות, און מ'דארף אויך צאלן צו זיך צו לערנען די אלע זאכן, און דריי יאר ארום וועסטו האבן א צעטל אז דו קענסט טון דער און דער פאך, און אם ירצה השם מען האפט אז דו וועסט טרעפן. זאגט ער, וואס משוגענער, וואס, איך דארף געלט יעצט, נעכטן דארף איך געלט, דו רעדסט וועגן דריי יאר ארום? ס'איז א טעות, ס'איז א טעות, מען האט נישט די סבלנות. ווייל מען קוקט נישט אויף די תכלית, נישט חכמת, אויך חכמת חיים'דיג, אבער ס'איז הרבה טיפער פון חכמת חיים, מיר דארפן לערנען אמונה בטחון נישט חכמת חיים, הערט גוט, דער מענטש דארף קענען צושטעלן פאר די בריאה א אומנות, א זאך, נישט נאר ברויט, נאר די וועלט דארף האבן דיין חכמה, די וועלט דארף האבן דיינע ידיעות וואס דו גייסט זיך לערנען און דיין חכמה וואס וועט זיך מצטרף זיין מיט דער ידיעות, דו ווילסט זיין א דאקטער דארפסטו קענען זיין א דאקטער וואס וואס איז א אמת'ע גוטע דאקטער. פאר די צרכי הבריאה, פאר די חובת הלבבות'דיגע וועלט דארף מען האבן, דארף מען זיך לערנען. דו ווילסט, דער אייבערשטער וויל נישט דו זאלסט זיך לערנען שערן אויף יענעמ'ס בארד, דער אייבערשטער וויל נישט אזא סארט מהלך, דער אייבערשטער וויל דו זאלסט זיך לערנען און לערנען, ווערן א שוחט דארף מען האבן שימוש, אזוי גייט דאס, לערנען א ספר דארף מען האבן שימוש, תשמישי קדושה ארבעט אויף אזא סארט אופן, ס'איז דא א מהלך אין די זאכן, די מהלך איז אז מען ארבעט און מען ארבעט און מען ארבעט און דער אייבערשטער העלפט נאכדעם, וואס וועט מען האבן נאכדעם? דער מענטש וויבאלד ער קוקט נאר אויף די געלט, וויבאלד ער טראכט נאר וועגן די געלט און ער טראכט נישט וועגן די אומנות וואס ער לערנט, וואס איז א מורא'דיגע שלימות לו ולבריאה, איז ער האט ער נישט קיין סבלנות. ער האט נישט קיין סבלנות ווייל איך דארף יעצט געלט, איך וויל גיין און באקומען געלט. און באמת איז די סדר הדברים איז געווען אז מען זאל זיך לערנען א פאך. און די ללמדו אומנות וואס עס שטייט דארטן, ס'איז א מחלוקת צו מען דארף מלמד זיין בנו אומנות, רבי נהוראי אומר, איך דארף אים נישט אויסלערנען אומנות, איך קען אים נאר אויסלערנען תורה. די גמרא ברענגט א צווייטע שיטה, מען דארף אויסלערנען די קינדער אומנות, הייב אן פריער זאל ער וויסן דעם אומנות, אבער דאס אז א מענטש אליינס ווען ער דארף האבן ארבעט, איך רעד נישט וועגן ללמד בנו אומנות, שפעטער איז לכולי עלמא, א מענטש לערנט זיך, דאס איז געווען די אפטער רב, אויב א מענטש לערנט עס יונגערהייט, איז טאקע ס'איז א איידעלע נקודה, ווייל יונגערהייט וויל מען עוסק זיין אין לערנען, כ'רעד אפילו נאך די חתונה, דארף מען האבן אויף דעם דעם קלארע השקפה און דעם דעת תורה פאר די נקודה, ווי אזוי זאל עס טון, ווען ער זאל עס טון, אוודאי און אוודאי זאל זיין 150% אויסגעהאלטן על טהרת הקודש, אבער די רעיון פון דעם, די נקודת הדברים פון דעם איז געווען, יא, יעצט דארפסטו זיך לערנען, דער לערנען איז א תכלית, דער לערנען מענטשלט דיר אויס, ס'ברענגט ארויס פון דיר אז דו זאלסט דארפן ארבעטן שווער און נעמען בחינות און זיך לערנען דעם חכמה און זיין ערנסט צו דעם און פארשטיין אז וואס הייסט, איך בין גאר צופרידן אז איך לערן עס, ווייל איך וויל נישט, ווייל איך טראכט נישט נאר וועגן די חלק הגעלט, איך טראכט וועגן דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די כשרונות און דער מציאות און דער פלאץ, איז איך גיי זיך לערנען א פאך און איך גיי העלפן. פאר ערליכע אינגעלייט זיי זאלן זיך קענען עצה געבן אין זייער לעבן, איך גיי זיי העלפן. ס'האט א תכלית דער חלק, די איינפלאנצן איז דער חלק פון די השתדלות וואס מענטשלט אויס די מענטשן, מען קען נישט גיין גלייך און שניידן פירות, מען דארף איינפלאנצן, און צוביסלעך צוביסלעך ברענגט דאס אז נאכדעם וועט זיין א אומנות. שפעטער איז נאכאמאל אין עשירות ואין עניות מן האומנות, אבער גלייך איז דאס, ס'איז נישט קרום. און ס'טאקע, מ'דארף עס מציין זיין, זייער אסאך מענטשן איז די ערשטע צען פופצן יאר ווילן זיי לערנען אין כולל, און געבענטשט זאלן זיי זיין, און ווען ס'קומט צו די 35, און און זאגן זיי זיך כ'קען נישט יעצט גיי איך גיין לערנען עפעס ווייל איך האב יעצט תפלה תלויה עס איז נישט שייך איך זאל פעלן ביינאכט, איך דארף לייגן די קינדער שלאפן און עס גיבט זיך נישט קיין עצות א גאנצע משפחה איך קען נישט לערנען, ס'איז א שווערקייט. ס'איז א שווערקייט, ס'איז נישט משנה די, ס'איז נישט משנה דער זאך, די הבנה. ער זאגט אבער איך גיי שוין חתונה מאכן, איז איך האב נישט פון וואו צו נעמען. איך הער דיין שווערקייט, רעד צו די רבונו של עולם. אבער דו ווילסט וויסן וואס הייסט גלייך? קוק אריין אין אפטער רב אין אוהב ישראל. ער זאגט אז די פשט איז אזוי, א מענטש דארף פארשטיין אז ס'איז א חלק פון די זאך. א חלק פון די זאך איז אז לפעמים דארף מען קענען מאכן א כלי, קענען מסדר זיין א מהלך, וועלכע גיל, יעדע מענטש איז אנדערש, יעדע מציאות איז אנדערש, יעדע חשק התורה איז אנדערש, יעדע סייעתא דשמיא איז אנדערש, אבער די נקודת הדברים איז ס'איז נישט קיין ריבוי השתדלות און אפילו דו'סט דארפן פעלן ביינאכט, און דו וועסט נישט קענען זיין מיט די קינדער, און אפילו זייער אזעלכע מאדנע מצבים, ס'איז א בדיעבד, אבער ס'איז נישט קיין בדיעבד אלס ריבוי, ס'איז נישט קיין ריבוי השתדלות. נישט קיין ריבוי השתדלות, ווייל דו טוסט א גלייכע זאך, און אז דו האסט עס אפגעשטופט אויף דער מצב, יעצט קומט פאר א בדיעבד, אבער עס איז נישט קרום זיך צו לערנען דעם אומנות, ווייל יעצט דארפסטו לערנען א אומנות, האסט עס נישט געטאן פריער, איז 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 האט אין זיך דער דער בדיעבד. אבער בעיקר וויל מען צוקומען צו די קומענדיגע פון די קבוצה וואס מ'האט גערעדט וועגן א עסק וואס האט די יארן פון בדיעבד, ווען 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 מ'מאכט נאכנישט קיין געלט. מ'האט גערעדט וועגן א אומנות וואס מ'לערנט זיך אויס, און ס'האט די יארן פון בדיעבד ווען מ'מאכט נאכנישט קיין געלט. און יעצט לאמיר צוקומען צו די דריטע פון די קבוצה פון זאכן. די די ווען א מענטש, לאמיר זאגן, איז א מלמד. און יעצט ווען ער וואלט פארשטאנען אז דאס איז א אומנות עד מאוד, א מורא'דיגע אומנות. איך בין נישט געקומען, און דא איז די נסיון, דא ווייל מען צאלט אים גלייך, אה, מען דארף א מלמד כיתה ח', איך קען זיין א מלמד כיתה ח', פארטיג, ער הייבט אן, ערשטע חודש באקומט ער געלט זאפארט. דאס איז א גרויסע טעות און א נסיון. דו ביסט יעצט אין דיינע ערשטע פאר יאר, יעצט מאכט מען נאכנישט קיין געלט. מען מאכט נאכנישט קיין געלט בכלל יעצט, ווייסט פארוואס? ווייל ווער ביסטו? ביסט יעצט געווארן א מלמד. דו גייסט דיך דארפן לערנען יעצט א אומנות פון סבלנות, א אומנות פון קענען וויינען ביי א תהלים פאר א אידיש קינד, א אומנות פון דקדוק, א אומנות צו אויפמערקן, הלוואי וואלט מען אויפגעמערקט אויף די קינדער ווער דארף, ווער האט פראבלעמען אין נפש, פארוואס האסטו עס נישט אויפגעמערקט? וואלט זיך געקענט ראטעווען שטיבער, פארוואס האט ער זיך געדארפט גט'ן שפעטער? פארוואס? ווייל דו מלמד האסט נישט געהאט דעם רואיגקייט צו קענען אויפמערקן אז דער קינד עפעס גייט דא, עפעס קומט דארטן פאר, מען דארף אים העלפן, איינער דארף, איינער דארף רעדן מיט אים פון די זייט, ער נישט, ער נישט דא. הלוואי ווען די מלמדים וואלטן עס אויפגעמערקט, נאר אויפמערקן, נישט, ער דארף נישט זיין דער מטפל. ס'איז דא א געוואלד אומנות, א מורא'דיגע מורא'דיגע אומנות אין אין דער זאך. און דער חלק הטוב שבו, ס'איז נישט נאר די אומנות, ווי ס'קערט איבער דעם מענטשן, ער ווערט א אנדערע מין מענטש, ער גיט זיי אייבערשטער, ער גיט זיי אז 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 זיי זאלן האבן אמונה, ער גיט זיי אמונה פשוטה, ווארעמקייט, ס'איז א מורא'דיגע אומנות. און וואס קערט איבער דעם מענטשן אז ער זאל ווערן א נייער מין מענטש, אויב מען טוט דאס מיט אזא מין ערנסטקייט אז ער איז דא א דאקטאר וואס מאכט אפעראציעס אויפן הארץ, ער איז מער ווי דעם, נישטא קיין שום ספק בדבר. שום ספק נישט, ממש פראקטיש גערעדט, די קינדער שטעלן אויף שטיבער שפעטער, אז מען שטעלט זיי ריכטיג, האסטו געראטעוועט משפחות אויף משפחות, געלעבט, אז נישט איז געשטארבן, ס'איז דאס איז דאס, מיר ווייסן עס. ווען דער מענטש זאל פארשטיין אז ער גייט נישט דא, ער וויל נישט מאכן אז זיין מנהל זאל זיין צופרידן, ער וויל נישט קענען קלאפן א קארטע, נאר ער איז א ערנסטער מענטש, ער איז א חובת הלבבות מענטש, און ער גייט אריינגיין אין א אומנות, אין די סדר פון טבע, וועט דער מענטש פארדינען שיין, ווייל די מציאות איז אז מען גייט אים נאכלויפן, נישט פשט מען גייט אים נאכלויפן אז ער גייט שפילן אזא משחק פון לויפן פון דעם חדר צו צווייטע חדר, ניין, פשט אזוי, דער וואס איז א בר, דער וואס איז א בר יכולת וועט אים געבן געלט אז ער זאל קענען לערנען מיט מיט זיינער א קינד, דער אנדערער וועט וועלן לערנען מיט מיר, א טאטע וועט זאגן דער מענטש איז דאך גאלד, קוק אויף אים, ער איז דאך א גאלדענער מענטש, איך וויל מאכן א חברותא'שאפט מיט אים, ער וועט מאכן מיט מיר וואס קיינער האט נאכנישט געמאכט מיט מיר, ס'איז דאך מעשים בכל יום, הונדערטער, אפילו מער ווי הונדערטער אזעלכע סארט חברותות, קוקט דאס נאך, און און די סארטן מענטשן זענען זיי תומך, און זיי מאכן חתונה שיינערהייט, ווען מ'מאכט חתונה שיקט מען אים אונטער פון דארטן, און און מען לויפט אים נאך א גאנצן טאג, אז ווייל א מענטש וואס האט די זאכן, מען דארף עס האבן אזוי ווי מער ווי ברויט מיט וואסער דארף מען האבן אזעלכע מיני מענטשן. און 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 שפעטער די, איך וועל עס זאגן מיטן נאמען נאר כדי מען זאל מען זאל מען זאל אביסל כאפן וואס טוט זיך, רבי יעקב קאמינעצקי האט געזאגט אז זיין איינער פון די גרעסטע, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, איינער פון די גרעסטע סייעתא דשמיא וואס דער אייבערשטער האט אים אריינגעשאנקען אין קאפ איז געווען אז ער זאל נעמען, זאל לעבן און געזונט זיין רבי משה וואלפסאן און אים ארויסנעמען פון זיין א מלמד און ער זאל אים מאכן משגיח אין ישיבה. און פון דארטן וואס איז געשען? ער האט פארשטאנען, ניין ניין ניין, דאס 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 איז דאס איז פאטענציאל, דאס דאס דארף מען אים נעמען אויף מער, ער קען דאך העלפן א א וועלט, ער קען דאך בויען עולמות. ער האט אים גלייך געזען, פון וואס האט ער אים געזען? ער האט געזען ער האט געזען וואס א מלמד ער איז. ס'ארבעט קיינמאל נישט אז א מענטש זאגט, איך וועל ווייזן אז איך בין פארביטערט אז איך בין אין כיתה ב', וועט מען מיר ארויפברענגען אין כיתה ד'. דאס ארבעט קיינמאל נישט, קיינמאל נישט. ווען א מענטש איז איז כל כולו, כל כולו אין אין דער זאך, זאגט מען אה, ער קומט אן, און יעדע מאל אין א צווייטע וועג, אבער ער קומט אן, דאס איז די סדר פון דעם, דאס איז די סדר פון חכמת חיים אויך, אסאך פון גבירים זענען אריינגעקומען אין די ביזנעס דארטן, אלס א נארישע ארבעטער האט מען אים אריינגעברענגט דארטן, מען האט געזען דאס איז דאס איז סחורה דאס, מען האט געזען אז א ארנטליכער, מען האט געזען אז א פיינער, מען האט געזען אז ער איז א טויגליכער, ער האט אנגעהויבן דא, אבער ווען א מענטש איז ערנסט, ביז ביז ס'דא פון אזעלכע סארטן קליינע ארבעטערס וואס היינט זענען זיי שטארקע שותפים אין דעם גאנצן עסק, אין די דרך הטבע, אין דרך הטבע ארבעט דאס אז אויב א מענטש נישט ער שטעלט זיך צו, נע, הרבה מער פון זיך צושטעלן, ער זעט דאס אלס זיין עבודת השם, ער גייט אריין דא און ער טוט הרבה מעבר, ער וויל קיינעם נישט געפעלן, אויב מען טוט עס כדי צו געפעלן ווייטער ארבעט דאס נישט. נאכנישט אנגערירט די פינטל פון די תשובה נאך, ווארט א מינוט. איז דאס איז בסדר הטבע וועט עס ברענגען געלט. און דאס איז נאכנישט די תשובה רבותי, דאס מען האלט די אנהויב פון די תשובה. דער מלמד וואס וועט זיין א ערנסטע, נישט נאר פשוט ערנסט, נאר מורא'דיג, ער וועט גיין משלב לשלב מיט א פשוט'ע חשבון אז ס'איז נישט אנדערש ווי עפענען א עסק. ס'איז נישט אנדערש, מען דארף קענען דריי יאר שוויצן, מען דארף קענען זיך אינגאנצן אוועקגעבן פאר דעם, זיינע תפילות, זיינע שחריתים זענען אינגאנצן אנדערש, ער דארף דאך אריינגעבן אייבערשטער פאר די קינדער, דורך די פסוקים אין חומש דארף ער דאך זיי אריין, ער זיי מיטטיילן מיט די הארץ וואס ער האט היינט געטראפן די רבונו של עולם, ער פארשטייט דאס און ער גיבט דאס זיי, נישט נאר די קינדער וועלן ווערן אידן, נישט נאר זיי וועלן קענען איבערחזר'ן משניות בעל פה, זיי וועלן ווערן אידן, נישט נאר דאס וועט פאסירן, נאר אזוי ווי דער אייבערשטער האט געמאכט, נישט נאר די וועלט וועט מצליח זיין, נאר דו תוך כדי וועסט ווערן א איד, און דו וועסט ווערן א איד, וועט עס שטימען אויף אלע אופנים, און יעצט קומט די תשובה, דער אייבערשטער האט געמאכט אז די סדר הטבע און די סדר פון די חובת הלבבות שטימען איינס מיט די צווייטע פונקטליך, ס'איז אנגעטון איינע אויף די אנדערע, די נשמה מיט דעם גוף זענען נישט נאר דאס איז די נשמה מיט דעם גוף, נאר עס איז אנגעטון, אין יעדע פינגער איז דא חיות און אין יעדע פינגער איז דא גוף. מיט די מח, הנשמה שבמוחי, די מח איז א גשמיות'דיגע זאך און ס'איז אריינגעטון אין אים, עס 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 ומפליא לעשות, דער אייבערשטער האט קושר געווען נשמה און גוף, נישט נאר ביי א מענטש, נאר די סדר פון טבע וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, מיט דעם סדר פון די חובת הלבבות וואס איז כולו ניסים, ניסים גלויים ונסתרים, זענען אנגעבונדן איינע די צווייטע פונקטליך, כלומר, און דאס דארף מען גוט דערהערן דער נקודה, די אמת'ע סיבה פארוואס. א מלמד וואס גייט זיך אריינלייגן אינגאנצן און ער איז כל כולו טון זיין ארבעט ווי ס'דארף צו זיין בתור נותן און מקבל זיין פרנסה וועט ער פון די רבונו של עולם. די אמת'ע סיבה וואס דער מענטש וועט שטארק מצליח זיין איז נאר ווייל זיין נתינה מיט זיין קבלה האט נישט קיין שייכות נישט, און דער אייבערשטער שיקט אים מן מן השמים ווייל דער איד פירט זיך אזוי ווי ער דארף, און דאס איז די זעלבע זאך ביי א מענטש וואס פירט א עסק אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און די זעלבע זאך ביי יעדע ארבעט. אזוי ווי די פריערדיגע שיעור, די פריערדיגע שיעור איז געווען דעם אמת, דער אמת איז אז נתינה מיט קבלה האבן נישט קיין שייכות, קיין כי הוא זה נישט בכלל, און טאקע צוליב דעם זענען אסאך מאל דא וואס דער מלמד'ס מהלך ביים סוף איז נישט געווען טאקע ווייל ער לערנט מיט א אינגערמאן, נאר ס'איז אים אריינגעקומען געלט פון א צווייטע פלאץ אינגאנצן, האט נישט קיין שום שייכות נישט. ווייל באמת, באמת האט עס נישט קיין שום שייכות נישט, ס'האט נישט מיט טבע, ס'איז ניסים, נאר דער אייבערשטער וויל אז די סדר פון טבע מיט די סדר פון נס זאלן ארבעטן באופן אז ס'זאל זיין א מקום ליטות את כוחי ועוצם ידי. יעדע ערנסטע מענטש וואס וועט ארבעטן ארנטליך, ערנסט, מסודר, איז די סדר פון טבע זאגט אז דער מענטש וועט מצליח זיין. אין ארץ ישראל איז זייער אנגע. חוץ לארץ איז שוין געווארן מער ביי די היימישע, אבער די מושג פון פירן נסיעות, א טעקסי, ער פירט מענטשן פון דא צו דארטן. וויפיל קען מען שוין פארדינען? בסדר, מען דארף ארבעטן 12 שעה, 14 שעה, דאס הייסט זייער א גוטע ארבעט? דאס הייסט עפעס מורא'דיג? דאס הייסט שוין די בעסטע ארבעט. אבער פרעגט זיך נאך, איר קענט קוקן, איך רעד וועגן מענטשן, מען קען רעדן מיט זיי, זיי זאגן אזוי, איך פיר נישט סתם נסיעה'לעך פאר 15 שקל, נע, איך טו נישט די זאכן, איך האב מיינע קליענטן, זיי קומען אן פון חוץ לארץ, זיי זאגן מיר אז זיי ווילן דריי טעג, זיי ווילן פארן אין צפון אין מירון, און איך דעק זיך פון דעם, נאר הזמנות פון מיינע קליענטן, פארוואס איז דאס געווארן? זיי רעד מיט זיי, נאך נאך, שטעל שטעל נישט אפ דא, פארוואס איז דאס געווארן? ווייל זיי א שיינע מאשין? ניין, רעד מיט אים, ער האט קיינמאל זיך נישט געדונגען מיט מענטשן אויפן פרייז, ער איז אלעמאל געווען דער גוטער בעצם, נישט האט זיך געמאכט אז ער איז דער גוטער, אבער וואס איז געשען איז, אז מען וויל אים האבן, מען וויל אים האבן, ער זאגט לאז אפ, איך וועל דיר צאלן וויפיל דארף, נעם ארויס א שיינע מאשין, פיר מיר, טו מיר, איך וועל דיר שוין צוצאלן, אויף די גאנ, די סדר הבריאה איז געשטעלט געווארן, אז יעדע עסק וואס דו וועסט עוסק זיין אין דעם, אויב דו וועסט עס טון, וועט מען שפעטער דיר וועלן, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א סדר פון טבע אויכט אזוי, די בחירה פון דעם מענטשן איז אז ער זאל בשום פנים ואופן נישט זאגן אז דאס איז געווען די סיבה. ס'דא א סדר אין טבע, ס'דא א סדר אין טבע פאר מלמדים, ס'דא א סדר אין טבע פאר מוכשרים, ס'דא א סדר אין טבע פאר יעדער מענטש וואס ער האט צו טון אז מ'זאל אים וועלן, אז מ'זאל אים נאכלויפן, אבער יעצט דארפסטו דערהערן אז חס ושלום, חס ושלום אז דו זאלסט גלייבן אז דאס איז טאקע דער סיבה. דו ווילסט וויסן צו ס'האט א, ס'איז א כלי, ס'איז א לבוש, ס'הייסט א לבוש, גע'חתמ'עט אז ס'הייסט א לבוש, גייטס קוקטס עס נאך, די ערנסטע מענטשן וואס זיי טוען עס ערנסט דרך הטבע'דיג, ערנסט חובת הלבבות'דיג, איז בסדר הטבע, מ'וויל זיי און מ'העלפט זיי פון אלע זייטן. מענטשן וואס זיי קענען קיינמאל קיין טובה נישט טון פאר א מענטשן, און זענען פארביטערטע מענטשן מיט אלע זאכן, אין הכי נמי, ס'איז נישט סדר הטבע אויסגעשטעלט און ס'איז נישט חובת הלבבות אויסגעשטעלט, אבער ס'איז צוגעבונדן איינער צוזאמען מיט די צווייטע אויף אזא סארט אופן. איז דער מענטש דארף געדענקען, און דאס איז די עבודת החיים פון די מענטשן א גאנצע צייט, אז ער זאל געדענקען ווי שטארק אז ס'איז נישט משנה פון וואו דער אייבערשטער ברענגט עס אים. דאס האט מען גערעדט די פריערדיגע שיעור, אז מען וועט טרעפן אז דער אייבערשטער וועט א גאנצע צייט זיך שפילן מיט די מענטשן, אז ברגע וואס ער וועט אנהייבן בוטח זיין אין דרך הטבע'דיגע וועג, וועט אים דער אייבערשטער וועט ער זען אז זאכן הייבן נישט אן קלאפן, און ברגע וואס ער וועט פארשטיין, און דא קומען מיר צו, מען מוז דאס דערמאנען, מסתם וועט מען דארפן מאכן א גאנצע שיעור אויף דעם, די מאור עיניים אין פרשת ואתחנן רעדט קלאר, קלארע אותיות, דער מענטש זאל נישט מצמצם זיין, ער זאל נישט טראכטן אז ס'האט צו טון ווייל ער האט געזאגט, ווייל ער האט געקלונגען פריער, ווייל ער האט געקלונגען שפעטער, דאס איז שקר וכזב. דאס הייסט, לאמיר זאגן מיט דעם נוסח, איינער האט מיר געפרעגט אמאל צו די ווארט טבע, טבע איז שקר? צו טבע איז א מהלך, דאס איז די מהלך פון טבע, די אייבערשטער איז די סדר פון טבע. מען דארף א גאנצן טאג זאגן אז טבע איז שקר, ס'איז שקר וכזב? די תירוץ איז אזוי, טבע איז א מהלך, א מורא'דיגע מהלך. אבער די מחבר זיין די תוצאות צו די פעולות, יענע חלק איז שקר. דאס איז 100 פראצענט שקר, אז די סיבה פארוואס איך האב פארדינט די געלט איז געווען צוליב דעם, דאס איז נישט אמת, דער אייבערשטער האט יא אלעס פארברענגט, דער אייבערשטער האט צוגעשטעלט דער מסובב, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט דיר געבן די געלט, און דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אז עס זאל זיין בדרך נס, האט ער דיר געברענגט אז דו זאלסט פונקט זיין דארטן מיט אלעס, אבער די כח ועוצם ידי איז א שקר וכזב, שקר וכזב. די סדר אז אזוי ארבעט עס בסדר הטבע אז ווער ס'טוט דאס וועט דאס פאסירן, ס'דא אזא מין מהלך, אבער באמת איז נישט די מחבר צווישן די זאכן איז נישט געווען אמת, נישט געווען די סיבה, נישט דאס איז געווען די סיבה פארוואס עס איז פארדינט, דער אייבערשטער האט געוואלט מ'זאל מאכן א לבוש, אדער ווי די צמח צדק זאגט, דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א מקום ליטות פון כוחי ועוצם ידי את החיל הזה, און יעדער ארבעט וואס א מענטש טוט ערנסטע, גאר שטארק ערנסטערהייט, וועט זיין א לבוש, אויב ס'איז א גאנצע ארבעט, איך מיין א מענטש וואס נעמט ארבעט צוויי שעה א טאג איז נישט קיין לבוש, ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט אז מ'זאל נישט ארבעטן אזוי ווייניג, דער אייבערשטער האט געוואלט אז ס'זאל זיין א א ארבעט וואס וואס פארנעמט די כוחות פון די מענטשן, אזוי ווי די סדר העולם איז, די סדר ישוב העולם איז, איז הפוך בה והפוך בה דכולא בה, אבער נאר געדענקען דעם נקודה, אז די סדר ווי אזוי דער אייבערשטער ברענגט די שפע נאכדעם וואס דער מענטש האט געמאכט די לבוש, נאכדעם וואס מ'האט געמאכט די לבוש, האט נישט קיין שום שייכות, אמאל ברענגט ער עס אויף די אופן, אמאל ברענגט ער עס אויף די צווייטע אופן, אמאל אויף א דריטע אופן, און דאס איז אלעס צוליב דעם ווייל דער מענטש, אויב דער מענטש וועט גלייבן ווי שטארק אז ער האט נישט צו טון באמת. ס'איז דא דריי מענטשן, איך וועל ענדיגן מיט דער מעשה, איך האב יעצט מיטגעהאלטן מיט צוויי מענטשן, נאנטע מענטשן, מיטגעהאלטן וואס זיי האבן געדארפט קויפן א קארטע צו פארן פון איין פלאץ צו די צווייטע, און צוויי באזונדערע מעשות, און נאכדעם זאל מען מדמה זיין די צוויי צו די דריטע מענטש. איין מענטש, יעצט די פרייזן זענען זייער זייער טייער, איינער דארף פארן פון אירופה צו א גאנצע מעשה א חתונה, און דער מענטש איז געווען, איז געווען א דברים ברורים אז ס'איז רצון פון רבונו של עולם אז ער זאל פארן, ס'איז א נאנטע חתונה, יענער האט נישט ווער זאל זיך פרייען, ס'איז נארמאל אזוי, נאר וואס, פרייזן זענען משוגע. שוין, האט ער זיך דורכגערעדט מיט א בן משפחה, האט די בן משפחה אים געזאגט אז מ'קען נישט יעצט, ס'איז נישט נארמאל, ס'איז משוגע, האט ער געזאגט הער זיך איין, ס'איז א נארמאלע גלייכע זאך צו פארן צו א נאנטע משפחה צו איר חתונה, און דאס איז דאך א נארמאלע זאך, יא דו ביסט זיך מסכים מיט מיר? האט ער זיך צולאכט און זאגט הער זיך איין, אדער וועט דער אייבערשטער מאכן אז ס'זאל איין טאג אזוי ווי ס'מאכט זיך אזא גליטש, עס וועט ווערן עפעס פאר פאר גאר גאר ביליג, אדער וועט דער אייבערשטער צושיקן די געלט פאר דעם, וואס איז משנה, ס'וועט קומען בדרך לא דרך. יענער האט אים אנגעשריגן. יענער האט אים געזאגט, וואס רעדסטו אזעלכע זאכן, מען דארף קוקן וואס דער אייבערשטער געמאכט. ביי אים האט דער אייבערשטער געמאכט אז עס איז אים אריינגעקומען נישט קיין נארמאלע סכום, איך שעם זיך אפילו מענטשן זאלן נישט קוקן כמילתא דתמיהה, מען רעדט דא וועגן א כולל אינגערמאן, עס איז אים אריינגעקומען ריזיגע ריזיגע סכום ממון פון א צינור וואס איז נישט בכלל געווען שייך צו טראכטן, וואס וואלט געווען גענוג צו פארן זיין גאנץ לעבן צו צו אייראפע וויפיל מאל. און דאס איז געווען זיין מעשה. תוך כדי, אפאר טעג גערוקט, מיטגעהאלטן מיט א אנדערע מעשה, פון איינעם וואס האט געוואלט אויך וויסן צו די רצון פון די אייבערשטער אז ער זאל פארן דעם נסיעה, האט ער געטאן כל מיני זאכן צו מברר זיין צו ס'איז די רצון פון די רבונו של עולם, חלק התפילה, און חלק פון זיך דורכרעדן מיט ערליכע אידן, און ווען נאר נאכדעם ווען ער איז געקומען צו די מסקנא אז ס'איז א ריכטיגע זאך ערליכע זאך, איז ער געגאנגען בודק זיין פרייזן, ער האט בודק געווען, פארדעם האט אים זיין סוכן געזאגט אז ס'איז היינט משוגע, איז בודק געווען און געטראפן א זאך וואס איז געווען האלב, 50 פראצענט פון וואס פון וואס פון וואס יענער האט אים געזאגט, האט ער געקלונגען דער וואס האנדלט מיט די מיט די קארטלס פון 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 פארן, אז איך זע דא איך האב געטראפן אז מען קען אויף האלב, זאגט ער דו חלומ'סט, פרוביר עס צו זען אז עס איז נישט שייך, ס'איז נישט דא אזא זאך, שוין, ער פרובירט און ס'גייט דורך, יענער זאגט אים איין מינוט לאמיר זען, איין קארטל האט זיך געמאכט פונקט וואס ער וויל, ווען ער וויל, ווי אזוי ער וויל, יענע סעקונדע, א מינוט פארדעם איז עס נישט געווען, א מינוט נאכדעם איז עס נישט געווען. דאס איז דא געווען א צווייטע מעשה. יעצט לעבן די צוויי מענטשן וויל איך אייך זאגן אזוי, לעבן אויף אויף, ס'איז גראדע נישט אויף די זעלבע פליגער, אבער ווען זיי צוויי זאלן זיין אויף דעם פליגער, לעבן די צוויי זיצט א דריטער מענטש. דער דריטער מענטש וואס זיצט דארטן איז איינער וואס יעדן פערטל שעה האט ער בודק געווען פרייזן פון קארטעס, און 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 געקלונגען יעדעם איינעם ווער עס אויב ער האט עפעס א שפיל עפעס א שפיצל עפעס א מעשה ווי אזוי ער קען עס מאכן ביליגער, און ער זיצט דארטן מורא'דיג צופרידן אז ער האט פארדונט ער האט פארדונען דארטן 79 דאלער, ווייל ער האט עס באקומען דורך א כאפ דורך עפעס א דאס, און ער האט געצאלט מער ווי די ווי די ביידע צוזאמען. דאס זענען די דריי מענטשן אויב מ'וויל זיצן פארוואס זיי מאכן דריי זיץ פלעצער דארטן אזוי אויפן פליגער ווייל ס'איז פאר די דריי מענטשן אזוי איז די סדר הבריאה. סדר הבריאה איז אזוי, דו ווילסט זיך אריינטאן אין דעם סדר פון טבע, וועסט זיך באגראבן דארטן, דארטן באגראבט מען זיך, דו ווילסט האבן אזא אזא מין לעבן, דו ווילסט ארויסגיין, ווילסט לעבן מיטן אמת, ווילסט לעבן מיט, וואס מער דער מענטש וועט מפריד זיין די תוצאה פון די ארבעט וואס ער טוט, די נתינה מיט די קבלה, ער וועט עס מפריד זיין, וואס מער וועט אים דער אייבערשטער ווייזן ווי ס'איז נישט מחובר. ער וועט זען אז ס'איז געווען אהין, ס'איז געווען אהער, ער וועט זען אז ס'איז געווען אזוי, ס'איז א מתנה פאר דער מענטש. וואס איז במוחו מפריד, ס'איז א מתנה, און ווער עס איז נישט מפריד, איז ער האט זיך אליין אריינגעלייגט אז ער זאל זיין אין דעם בור, און אונזער ארבעט איז אז מען זאל נישט גלייבן אז די סיבה איז דער טבע, נאר דער רבונו של עולם אליינס, אחד יחיד ומיוחד. נענה מן הקשיא.